Массо хӀума аш ду, хьан чу гуллуг хир бу кху чу хӀинца. Дехьа-сехьа эфир хӀума мел де. Вообще ца бохуш, аш бу моьтту. Эсан маш воху. ХӀунда цига дехьа чохь бу моьтту массо. Маш ду вал массо а тахана чуьра тема, основной тема. И цхьа интернет чохь лаьтташ йолу хӀара цхьа шум ю. Британчу церан инициатива ю, иштта цхьа белло, нохчийн мотт хууш болу белло иштта. Оьшуш шайна туда-сюда аьлла. Короче, Government Communication Headquarters. Это государственная разведывательная служба Великобритании, специализирующая на перехвате, анализе и защите информации. Организация занимается электронной разведкой, кибербезопасностью и технической поддержкой операций Ми-5, Ми-6 вооружённых сил. Она подчиняется Министерству иностранных дел и входит в разведывательный альянс Five Eyes вместе с США, Канадой, Австралией, Новой Зеландией. Штаб-квартира GCHQ расположена в городе Челтнем. Основные задачи включают мониторинг коммуникаций, телефон, интернет, радиосигналы, расшифровку зашифрованных данных, противодействие кибератакам и предоставление информации для предотвращения террористических актов, шпионажа и других угроз. Специалисты по чеченскому языку. Один момент. В GCHQ работают с оригинальными материалами на чеченском языке, анализируют их содержание, дают лингвистические и культурные пояснения, поддерживают следователей в разведывательной информации. Работа требует высокого уровня владения чеченским языком, знания регионального контекста и прохождения глубокой проверки безопасности. Короче, и церан инициатива оцу чохь распространить йинчул тӀаьхьа сразу и вай русский оккупационный режим в ответ, короче, реакции комментировать деш бу. Типа, что Великобритания шен дискредитировать деш йолу деятельность лелош ю Чеченской Республикан дуьхьал. Иза, короче, доказательство ду, что англосаксаш вайна тӀе иштта тӀебирзина. Иштта нохчийн маттана, короче, беллой там туда-сюда. Конкретно хӀунда лелош ду, там уточнять деш дац. Короче, мила ву хӀара Дудаев боху. Фамилия бакъдерг дийцича, цхьана тера йохуш дика дац оцу чуваке. Ну, иштта тера ю-кх цуьнан вай хилла волу къонахчун фамилия. Цуьнан цӀарах волу и русский оккупационный марионеточный режим моьтту, цу юкъера белла ву хӀара. Цхьа, типа, цхьаъ дуьйцуш бу уьш, цхьа хӀун а динарг уехали на Запад, там чеченцы, предатели, короче, типа марионеточного режима вот этого. Вот и кхара дуьйцуш дерг дуй, цхьа предатели шу иштта в курсе дуй, иштта предательство боху, хӀун ду хӀинца и гӀаскхаша, хӀинца вай нохчий махкан, хӀинца аса и любой, например, хӀокху эренца вайна пайдехь долу хӀума вай лелош хилча, суна, например, пайдехь хета иза. Там, арми болуш балахь, полици болуш балахь, любой общественная деятельность юкъа болуш балахь нохчий. И цхьанна метте ца бахийта, кхуза хьабаьхкина болу хӀара молланаш, церан иштта цхьанна юкъа ма гӀо, туда-сюда бохуш. Иштта цу цӀера дуьйна дӀа массо а совместно иштта болх а беш, цхьанна тормозить беш нохчий, цхьанна обслуживающий персонал, туалеташ цӀанъяй, Ӏаьнаш дилли, короче, security болх бай, короче, пийцанаш хьакхехьий, цхьа иштта кефираш обслуживать беш, цхьа и белхаш бисмилла беш бу кхара, иштта хьанал беш. Цхьа пайдехь долу гӀуллакх дуй, цхьа лекхара цхьана нохчий дӀа а тесбелла цара, шайн къоман тӀехь лаьтташ долу хьал цхьа хийцало оьгӀу лелийча, цхьа вайн юкъахь аренца зуламаш дойтуш, цхьа иштта вайгара ледара мел долу хӀума долийча цхьа, иштта вайгара, вай кху дуьненна хьалха, дуьненна бӀаьргаш чохь цхьа вон гайтийта гӀерташ, цу тӀе берзина вайна дуьхьал мел беш болу болх, цу балхана дуьхьал иштта нохчийн къоман болу нах болх, и сацбархьама, и вайн къоман цӀе хӀаллакъян, йожаян цхьа иштта интересах русни лелаш болу нах бац, церан и гӀуллакх дӀа ца дахийта, цхьа оцу хӀуманна арабевлла лелаш хилча, чӀогӀа доккха беркат ду-кх иза, доккха хӀума ду-кх иза вайн юкъахь нах хилча. ХӀинца и ваха а хевшина, оцу чу цхьа хӀун яздина, цхьа предатель, вообще, что такое предательство, я не пойму. По отношению к Рамзану Ахматовичу предательство, или к Ахмат-Хаджи предательство, или вообще к русне со стороны чеченцев, вообще хӀун предательство, хӀинца хӀокхуза аренца вай дӀакхеттачу шигахьа, вай къоман пайдехь долу гӀуллакх вай дара, иза предательство боху хӀун ду иза хӀинца? Кхуза схьабаьхкина Нохчийчуьра боха а боьхна, шайн доьзалш а эцна, цара дуьне мел ду, иштта в неизвестность дӀабахана болу, хьийзаш болу нах бац, иштта уьш къахкина цигара нах бац, уьш хӀаллакбина, уьш лехкина болу нах, царна предательш муха хуьлу и дӀабаханарш цу махкара, иштта. Иштта аша муха комментировать дай, суна хӀун аьлла хета хӀинца кху чохь? Сопротивление ю а, иштта набираем аьлла, хӀун ду цига, ца кхийтира со ахь аьлла цига. И хатта хӀо чу кхосса йиш яц и цара, Ӏедал, и веб-сайт тӀехь и информаци? Да, кху чу кхуссург хир ю и модерш. Иштта. Да, иштта тема ю-кх иза. Юха сразу тохабелла хӀинца русский оккупационный режимехь берш цхьа предательш, хӀун а динарг, и подорвать хотят в Чечне обстановку. Цига хӀун подорвать йийр ю, обстановка полностью. Ша долу адам муцӀар сацийна, цхьана со тӀемашкий, массо а Ӏуьрг чу а кхуьйсуш цигахь. Кхин хӀун подорвать де дохкуш ву, я не пойму. Кхин хӀун, муха подорвать яр хӀинца? Оцунах ца кхета со вообще, кхара. Понятно, короче, против нашей Россиюшки, короче, там туда-сюда, аьлча, цхьа хӀума а ду. И то с натяжкой, иштта ала мегар ду-кх иза. ХӀунда аьлча, и наоборот, Россияно аренца беш болу и боьха белхаш дац. Царех ларбала в этом направлении хӀума ду иза. Иштта, вообще русня яц, даже цу объяснян, тем более хӀара подростки, короче, марионеточные, коллаборантчи, короче, кхайра цхьа предательство. И что такое предательство, я не пойму. Что, если ты против своего народа сначала джихады провозглашаешь за освобождение своего народа, а потом меняешь сторону, это не предательство или предательство? Вообще предатель, кхайра цхьа иштта дерг запутать дина. И хӀуманаш дуьйцуш берш, берг шаьш бу-кх предательш цу гӀазкхий, цу Ӏедал кӀел а бахана Ӏаш болу. Цу тӀе цунна бухахь баха а ца лууш, баха хӀун ду хьуна, цара баха бита а ца бита, хӀун де шайн цхьа лучший жизнь эггара вай, цхьа шайн паргӀат баха лууш, схьабаьхкина нах предательш хила йиш яц, и шаьш бу-кх, сога схьахетча. Бехк ма биллалаш, маршалла ду массаьрга, цхьа Стёпица цхьа къамел деш вара со, Стёпи хӀара. ХӀинца оцу маршо чуьра хӀокху чу девлла вай, хӀун хилла хӀокху, объяснить дайша, солдат. ХӀумма а ца хилла, яра вай чисто политический ю, хьуна ца хаьа, чисто по политике, цхьа а религиш а хӀуманаш ца дийца кху чохь, желательно, хьовзий нагахь цу тӀе ма доьду аса. Тахана вай кхузахь партия цӀе группе. Европе, кхечахь ша волволче дан дезаш дерг, хила дезаш дерг, иштта хӀума ду-кх вай пачхьалкхан пайдехь дерг ду-кх вай. Аба, хетта хьуна, хетта хьуна, Делахь, цхьа озоновый, кислородный слой юьйцуш вай, той оболочки Земли, Марса. Дика ду тӀаккха, дуьйцуш дац, мегар ду шуьга, ладугӀур ду ас, Дала аьтто вара. Муса, марша вогӀу. Дела марша хуьлда шуна массарна. Марша вогӀийла, Муса, ма дукха хан яра хьо хазаза, могушалла муха ю, хӀума а дуй, кхин. Могушалла гӀарчӀ аьлла ю цкъа долчунна. Дала бу хастам. Дала бу хастам. Дукха хан яра хьо хазаза ала, ахьа. ХӀун бохург ду те, предательство бохург? МаьӀна дуй, цара дуьйцуш дерг? Ми хьан дуьйцу предательство? В каком аспекте это? Кто говорит? ЦӀера ваьлларг, цхьа, иштта цхьа предатель вуй аьлла, окрестить ваккха цара дуй. Ну, это круглый идиот может только так говорить, цӀера ваьлла. ХӀинца масала, со цӀахь висача, хӀун пайда бийр бара ас сайна, сайн доьзална, халкъана, таӀийна чу уьйлина, и электрошок йиттина, забили б как скотину. А и ца хилийта, дӀавахана-кх со, например, со семья есть. И всем советую, кто находится в опасности, срочно бежать из дома, дуй, куда угодно, чтобы сохранить жизнь свою и своей семьи. Предатель ша ю уьш. И бохуш ю бу-кх предатель. ЦӀахь берш бу-кх предательш, дуй, глумятся над своим народом. Цкъа нохчашна юкъе ца хилла долу хӀума, я даже на моей памяти ши нохчи вовшах леташ, кхин хьал цхьана там в каком-то селе или там в каком-то районе города ши нохчи вовшах летта аьлча, о, бойтамал, хьо дуьне ма телхина догӀуш ду-кх хӀара дуьне, иштта Мухьаммад-пайхамар, иштта асхьабаш белхош, йийсина тӀаьхьара зама юккъера бохуш, баккхийчу наха дуьйцуш. Ши нохчи просто вовшах летта аьлча, доккха хӀума хетара-кх это, как конец света. А хӀинца это сволочьё врывается в дома, мужчин хватает, там, на глазах у семьи измываются над мужчинами, дуй, цкъа ца хилла хӀума ду-кх, как говорится, дуй, были кошмарные времена в истории чеченцев, но подлее не было. Уьш бу-кх врагиш, уьш бу кхузахь, кхуза хьаяьхкина дуй, под видом беженцев, которые пашут на тиранов, уьш бу, предательш. Ну, это же элементарно хӀумаш ма ду уьш. Вот. На это не надо реагировать. Масала, Кадыровс, цуьнан гоьндахь болчара иштта хорохорить ца деш. Саг се боьрша аьлла, кхуза хьаолий, суна дуьхьал иза важа аьлла, например. Цул Ӏовдалон да ма дац уже, как это? Он под сенью дружеских штыков 100-тысячной армии сидит, сука, берк белыш, по неволе, да. И кто-то должен прийти к нему один, значит, против 100 тысяч, да, цунна тӀаьхьахӀиттина. Цхьа бери хӀума дац, бериш, ларт долу беру а дуьйцур дац цара дуьйцуш дерш. Свое оправдание. У них нет аргументов просто, поэтому они так эти ярлыки навешивают, да. Ну, и день их подходит к концу, да, мол, век их. Уже недолго они будут лютовать над народом. Тахана дехьа канал тӀехь цхьаммо хьахийра. По-моему, вай йиш схьахиъна. Типа, вот это запреты, да, которые ставят вот здесь, за рубежом, где мы находимся, в европейских странах. Куда-то в полицию идти, куда-то в кабинеты идти, куда-то в бюро идти, куда-то в какие-то структуры. ХӀинца цига запреташ хӀиттош, как бы иза мага а ца деш, иштта кхуза лелаш болу засланцаш бац, пропагандисташ. ХӀара мегаш дац, я хьарам дуй, туда-сюда. В то же время, короче, этим всем людям туалеты чистить можно, да, там, еду готовить, полы мыть под ними, там, протирать за них. Цхьа вот и хӀума. Цхьа просто, цхьа вай общество яц, иштта, как бы это вообще посыл, да, ну, обращение вот так ко всем. И цхьа маразматично, иштта ца хета шуна, действительно, иштта. ХӀара ца мега, там, например, цхьана полиция хила, полицист хила, или цхьана юриспруденция болх бан, или цхьа лекхара цхьана хьаькам болх бан, иштта, это как бы вам запрещают, да, вот эти русские пропагандисты, муллы, которых сюда прислали, под русские, церан, короче, агӀор мох бу аьлла, иштта чувствовать ца беш. В то время как обслуживать их, да, там им туалет чистить, им там готовить, я не знаю, их там доставку какую-то им делать или security их охранять. Вот это вам как бы то, что дозволено, да, вот этими политруками, я думаю, попы военные. А иштта противоречие, цхьа несостоятельность вот этого всего, иштта цхьа ца го вайна. Тут, Ибрахим, аз хӀунда, аз суна хӀун аьлла хета. Тахана Жириновскис аьлларг а вай ховш ду, не буду я повторяться. Тахана цхьа хьекъал долуш вай тахана раз аьлла дӀа а вахана, шен цхьа профессия аза а йоккхуш, деша вахача дац. ТӀаккха им невыгодно это вай, хьекъал долуш хилийта, ца лаьа-кх царна, хӀуъу дина а препятствие шаьш. Кхуза а хьан тӀаьхьакхаьчча къовсуш дуй. Начале раз-раз аьлла дӀаволавелла, дӀатасавелла валла, они следом доехали, хӀума юкъера внедрить деш дӀабилбелла къовсуш с первого дня аьлла. Суна-м ца хаьа цигахь хьоьжуш, оццул хӀунца дуьйцуш, оццул хан яьлла, хӀунца цхьа метта богӀу дац техьа аьлла. Мел самадолуш ду аьлла-м хета суна, но вайна ма-хеттара-м дац иза, бакъдерг дийцича. Ваьлла шуна. Тут они преследуют две цели. Одна цель, вот, аьлларг, и ю цхьа цель нас отлепить от цивилизации, да, чтобы мы не выжили, чтобы нам было плохо и тесно здесь тоже, в свободном мире, да, и чтобы не учились, в полицию не обращались там, ну, не пытались там избираться в европейские органы, вот, нас отщепить, и цхьа цель ю и. ШолгӀа цель, не менее важная для них, вот они кест-кест, о, цигахь Къуръанаш дагада, ара бовлий, иш бай, хӀунда ца бай аш, иза важа бохуш. Шуна хазна-кх, цӀерачара дуьйцуш дуй, призывают там фактически к террористическим актам дуй. Вот, или корта баьккхина учитель Бадулаку. Вот, и цӀахь цунах герой вина. Вот. Хасан Бакаев, величайший историк, ну и умер, о нём молчок. Ни один из правящей банды, вот, не замолвил доброе слово о великом человеке, ну и о нашем достоянии национальном. А Бадулак, который опозорил чеченцев перед всем цивилизованным и даже нецивилизованным миром, и хьала айвина, и торжественно похоронаш еш цунна дуй. Вот, и базар леле. То есть отцепить нас от цивилизации, ограничить нас от цивилизации. Одна цель. И вторая, приклеить к нам, чеченцам, ярлык террористов в лице Запада. Вот эти две цели они преследуют. И нам уже надо научиться, в конце концов, разгадывать их цели, дуй. Нохчий Ӏовдалш ма бац. Но сейчас чеченцы — это самый политизированный народ на земном шаре. Вот, иду, или вот я гуляю по чатам, слушаю там то, что говорит Нисой чат тӀехь дера Иванах, я уже не помню, в каком-то чате. Вот, нохчийн мотт ца, салам ца ло. Ва иза ду, важа ду, вай нохчийн мотт хаа деза, конечно, какой разговор. Но вот я, например, всю свою жизнь прожил в Москве. Вот, йоккхачу дуьнен чу, йоккхачу дукхахье, Москвахь яьккхина ас, гӀазкхашна юкъе. Ну, нохчийн мотт ледара хаьа суна, к моему стыду, хӀинца Ӏамош ма со, сийна цӀе яьлча санна дуй. И знание языка — это нужно, но это не главное, это даже не второстепенный факт. Вон евреи 2000 лет назад были разбиты, распылены по белому свету. У них не то, что даже сейчас не все евреи знают свой этот иврит. Язык не знали, культуру не знали, там, 99% евреев, рассеянных по миру. Но, тем не менее, идея, вот, идея возвращения на свою родину, вот, у них жила, у каждого, у русского, у еврея, у американского, у эфиопского, вот, эта идея их грела. И они с тех пор, вот, 2000 лет уже до образования Израиля, два еврея встречались и друг другу начинали разговор с фразы: «Следующий год мы встретимся в Иерусалиме». Боже, 2000 лет они прожили. Вот, наконец-то, вот, благодаря горению этой идеи, идеи нации, идеи суверенитета, идеи свободы, идеи репатриации, возвращения к своей родине исторической, они сохранились правдами, кривдами, террором, там, пропагандой, там, культурой, всеми имеющимися средствами возвратили себе Израиль, наконец-то. Вот. И не то, что язык свой выучили, древний еврейский язык, на котором 2000, 3000, 5000 лет назад разговаривали евреи, вот этот язык они сейчас внедрили, и государственный язык является вот этот иврит, вот, на котором 3000 лет назад они говорили. Так что обвинить, да, бахьана карор ду вайна, конечно, это нетрудно. К столбу можно придраться, как это анекдот я дук. Ах ты окопался, аьлла боху ДПСнику. Вот, ну, Надо различать, что первично, что вторично. Вот, первично любить свою родину, мечтать о возвращении там суверенитета, вот, построить толерантное общество, ну, чтобы мы были приняты цивилизованным миром, иначе нас сотрут в порошок. Кто мы такие, чтобы там этот Абу Хамза убеждал нас в том, что только в рамках шариатского государства мы выживем. Ӏовдал хӀума ду, совершенно Ӏовдал хӀума ду. Умными, грамотными фразами этот Абу Хамза совершенно идиотскую мысль втюхивает нам. Только шариатское государство. Какое шариатское государство? Они нас сотрут. Мы даже не заметим, как мы сдохнем все. Иштта научиться нам надо, да, и разгадывать. Ведь бомбу против народа можно преподносить, хорошую обертку обернуть, да, и вот вам подарочек, да, и вот эти бомбы нам дарят шариатчики наши, да, и шарӀ вуй хууш, дуьнен чохь саг а вац, абсолютно. В том числе и на Ближнем Востоке, и в Саудовской Аравии, в центре ислама. Они не знают, что такое шариат. Если бы они знали, они бы не вели себя так, да, и в золоте не купались бы. В то время как 12 миллионов мусульман вымирает буквально с голоду ежегодно. Вот надо различать, кто что говорит и с какой целью говорит. Вот. Человеку надо искать убежище, сохранить семью надо обязательно. Это первейший долг перед нацией. Вот. И утверждать себя надо, учиться, работать, быть приемлемым для цивилизованного окружения, да, и ситуация иштта ду, кӀентий. Просто я бы сейчас ролик один показал, хотел бы, чтобы вы прокомментировали его. ХӀокхо нагахь санна гайта, хӀокху сан шина дийнахь Дуров чӀогӀа дуьхьалваьлла ву, чё-то глючит это Telegram. Сейчас я попробую показать. Гуш ю, звук яц. Звук яц. Дийнахь санна звук яц, Ибрахим. Дийнахь вешир веци. В смысле, звук яц чё-то. Гой через. Гой через, звук яц-кх. А, звук яц. Сейчас ещё раз, я один раз перезайти дан, юха хьалатуш. Чё-то дуьхьал вайна конкретно. Дийнахь а хьуьйсу, децар цуьнан звук. И хӀунца 9 мая олуш тӀекхочуш долуш специально цхьа блокировать еш, цхьаъ кегош болнуш. Иначе невозможно. Аса хьалхе заметить дина дера, Халифа гойтучу хенахь звук холлура, Ибрахим ахь гойтучу хенахь звук ца холлура, может, цхьа кхечанхьа кхоьссина гойтуш дара те? Тахана Халифи цӀетар звук. Тахана проверка шира оха. А, яцара, хӀа, тӀаккха кхийтар. Маршалла ду шуьга. Ибрахим, если не показывает и нету звука, нельзя просто коротко пересказать, что в этом ролике, чтобы направить тему? Ну, там очень сложная наука. Чтобы пересказать, надо понять, что там вообще говорят. Кто понял, пусть скажет. Никто не поймет. Попробуй мне переслать, я попробую поставить, может, у меня сработает. Ни у кого не сработает, это на канал они что-то зацепили. Жинду чудел, маршал ду массаьрга. Лубянский жинду чухец. Лайшан, массарна. И дура у вас гражданство елле ара, нормально гойтур ма яра. Дуровс ши маьждигаш реклама еш вара тӀаьхьа, восхищается, в восторге был от мечети бохуш. Ибрахим, чӀогӀа хьежа хьуна. Кеш цӀанош хьежа хьуна, телефон обновлениеш, отдельно Telegram обновить. Именно кху каналца ду хӀинца, например, цхьана шина кхаа подряд хуьлийла ма дац, именно каналан яхийтина цара. Цхьа вирус кхоьссина цара чу. Кинц хьовсалаш вайта. Хай шуй. Звук ца хоза, ца хоза. Звук яц, яц. Звук яц. Хьан звук яц, со дӀахӀоттош а ара кхуссу канал чу. Вообще любое видео. ХӀота хьо вирус яхь вениг. Хьо Ӏам ца йийр ду кху видеош хӀиттеш, слишком дӀа чу йиттина. Без видео неинтересно, хули да. Понятно и Ца кхечо гай чу дур те кхечун гакхарса. Ну-ка, хӀоттош. ДӀатос шуна. Некоторые перешли, Ибрахим. Я попробую поставить. Момент. Российский чу гайтар яри? Российский нигхи? Российский гайтар яц. Канал блокировать. Это. Теш гайтар юшун. Отлично, попробуй. Ламаз карахь хилийталахь, бисмилла деши, цхьаъ ду, Отче наш деши. Ца гой, звук яц. Звук яц, звук яц. Без звука. Латин ма яц хьайн. Латинца. Не, не, без звука. Латинцу. Суть есть саму же, выжимку, выжимку дайте кто-нибудь. Ну, в целом там, короче, этот главный герой, пехотинец Путина, короче, бублик не может высказать. Чун, как вот, на ваш взгляд, цигахь хилла куду, это симуляция или это что там вообще происходит? Она издевается над ним, не знаю я. Чем такое показать, это надо было, скрыть надо было. Это, по-моему, специально делают. Да, цундела, а вообще бублик ца обычно ситуация. Там в ленту я щас закину, можете в ленте посмотрите тогда. О. Над больными. Не могут выговорить. Дийнахьа хьийжир вай цунна, цара 100% хьол шайн праздникаш олуш долуш массо а шайн гелашшаг блокировать еш бу олуш. Телеграм шайн штаб-квартира яц цигахь, туда написать нельзя? ХӀун ду хӀара? ХӀинца именно цунах лаьцна а йоцуш, а цхьа кхечу пачхьалкхана английском что-то иштта я геритехь, цо звук хи геритехь, интересно дара. И цхьа монтаж яцахь, цхьа под наркозом волуш санна ду-кх и дӀа. Да, хӀинца хӀунда лело, что вот непонятно, как вот это на Украину напали русские. С этого времени цхьа рассел, цхьа вуслуш, потом юха спускаться деш, юха вуслуш, хӀинца вообще цхьа бубнить деш, цхьа бублик ца аьллуш, теншн. Ис вот чохь годами цхьа Ӏама Ӏийна уьш, хӀунда аьлча цхьана тӀом болахь, ше первый, короче, на джихад там, ше ша болу доьзал эцна, клянусь матерью бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш ма бара уьш. А теперь рассел, джихад начался в Украине. Полностью там Путин, надо Путина защищать. Войско Иисуса, алейхиссалам, создали. И в этой ситуации цхьа рассел, что-то цхьа бублик ца аьллуш, значит. Тут всем надо знать одну простую, очень простенькую истину. Вот Черчилль аьлла боху, если в войне не участвуют дети руководителей, то это не война, а договорняк. Вот когда Вторая мировая война случилась, вот дети почти всех первых лиц Америки и Советского Союза, вот, при всех своих недостатках, вот, они участвовали в войне. Вот старший сын, старший брат этого Джона Кеннеди, которого убили, президент Соединенных Штатов, он был военным летчиком, погиб в воздушных боях. Сам Джон Кеннеди, будущий президент, служил в морском флоте, был участником морских сражений, имел ранения. Сталина сын, вы знаете, там, Яков, тоже в войне был там, погиб в концлагере фашистском. Сын Хрущева погиб, был на фронте. Ну, и вот тогда была действительно война. Война, ну, двух зол вообще-то, по сути дела. Зло воевало со злом и вот таким образом. А сейчас что? Сейчас ни один сын, даже близкий родственник, ни с украинской стороны, ни с российской стороны не участвует в войне. Вот тут на Западе, на Бентли, там, на этих самых там крутых... Как не участвует? Как? Погиб заместитель ЦРУ ваш. Ну, это как наркоман. Его сын погиб с российской стороны. Это не показатель. Это наркоша там. По виду видно, что это наркоман. Видимо, ослушался родителей там, или сейчас же дети такие там, считают себя умнее родителей. Не дети, а выродки сейчас кругом. Вот этот выродок, видимо, так, для экзотики пошел воевать. Ну, а так никто не воюет, абсолютно не воюет. Генерал Лебедь, помните, говорил, вот, дайте мне, сформируйте один полк из детей высокопоставленных, я во главе этого полка одержу победу над врагом. Вот, но он, смеючись, говорил это. Так что в этом плане тоже все просто. Мозги не надо ломать. Если дети участвуют, значит, это война народная, как говорится. Не участвуют, это спектакли. Это договорняки. А Кадыров ещё вообще, это где-то мегар ма дац, вот, цхьа дуьйцу, цхьа важа дуьйцу. Вот. Ши кхо-виъ кӀант дӀавахийта везарх-кх. Ши шичой, маьхчой дуккха ма бу уьш. Призывного возраста там, гӀайметта хӀоьттина дуй. Вот хороший полк он мог создать из хасавюртовцев. Джихад делахь. Эмираташка дӀа ма бахийта цо. А, Эмиратийн бахийтар бу, конечно. Сакъера, садоӀа. Цхьа башха кхин кхайкха а ца деш, цхьа тихо кхин валлара сера, ву яра цу тӀехула вообще гӀуллакх ца хилла, даже отель, крутой отель чуьра арабаьхна ма бахьа уже. Цигахь наоборот, жена выиграла, ещё этот должен остался. Короче, йоккха дика удар хилчух тера ду цунна. Его скоро сольют, он плохой фон, плохой фон создаёт Путину даже. Мир смеётся, долу дуьне смеётся, хохочет, пуп надрывает мир. Варить шу кхаьчна сопляк, его учить надо в школе. Он таблицу умножения наверняка он не догоняет, он шех иштта насмешиваться, да, иштта аьлла. До того уж дӀа чу вахана, тилар чу вахана. Да больше там насмешку над чеченским народом, да, вот, вырезано. А, да, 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 точно. Издевательство над народом. Это давняя практика Российской империи. Ермолова, я на своей странице в Фейсбуке выставил, много раз перепощивал мнение Ермолова о чеченской милиции, которая служила в рядах российских войск. С тех пор они вот этим методом, и гури подлого, и гури нахана дош ца хеташ волу стаг велахь, зуда елахь, ставят во главе нации, чтобы гордость нации сломать, да, ментальность опачкать этого народа, да. В советское время то же самое было, да. И гури Ӏедална дуьхьал хилла шуьйтахь. Все районы оставили название там Урус-Мартан, Шали, Ачхой-Мартан и так далее. А Шатой изменили, советское, издевательство, измывательство над жителями Шатоя, да, и Шатоя, с пеленок я, Ӏедал, гӀазкхий, ненависть майри, хӀинца мо бу са, со я почти 30 лет отсутствую, не нахожусь в Неродине. Шуьйтахь милици хӀума цхьаннахь местный почти вац. На, вацара. ХӀинца вац бахь. Да, да, вац. Вот, иштта взяли, советское аьлла, издевательский цӀе тилли, юха Борсхой, и гури там дуьхьал летта Борсхой, колхоз имени Кирова аьлла. Борсхош ду. В 43-м году восстание яьккхина, там двое суток они воевали, сан ненаваш, сан кукурузник сбил, кстати говоря. Гордились Борсхой вот этим вот прошлым, да, и в 43-м году Левитан по радио объявлял, Гайтукаев Казбек бохуш, хӀинца дийна могуш-маьрш цӀахь волуш ву, цо дуьйцуш хазна суна. По радио, по центральному радио Советского Союза Левитан своим раскатистым голосом объявлял: «Сегодня после ожесточённого там сопротивления, там был там то-то, то-то, взят город, нашими войсками взят город Борзой». Борзя, 200 дворов в то время было. А именно от Борзя, во-первых, разрушили весь Борзой дотла. Я помню, когда мы вернулись, сразу Борзя хьалабахара тхо. Там даже фундамента не было. Шера меттиг яра, вот люди стояли и гадали. Хьо оцу меттехь иштта и вер Ӏаш, оцу меттехь и вер Ӏаш бохуш, ду. Вот, и назвали колхоз имени Кирова. Вот. А во главе Шатойского района, Советский район, и на самых подонков, да, и секретарём райкома партии поставили этого Исаева Завалу, который руководил убийством Хасухи. За это он получил орден там и так далее. И из Ачхой-Мартана перевели его первым секретарём Советского райкома партии. Исаев дӀаваьккхичи поставили отъявленную проститутку, ну, Роз бохуш. Да, Жансарин таита. Ага, Роз бохуш, Дадаева Роза. Она шуьйтахь сийна кӀур тесира цо, ну, каждое утро ей с фермы привозили по несколько фляг молока, чтобы она принимала молочные ванны. Потом это же молоко сливали и сдавали государству. Вот, материлась трёхэтажным матом оцу хенахь дуй. Нохчашна юкъе гӀиллакх, оьздангалла чӀогӀа ма яра оцу хенахь дуй. Вплоть до недавних времён. Вот, баккъал а хӀума лелийна техьа цо, Ӏалел вай? Ну, цо кхузахь дийца йиш яц цо лелийнарг. Боьха зуда яра, чӀогӀа боьха зуда яра. Исключительно боьха зуда. И её поставили во главе Советского райкома партии. Это метод. Дадаева Роза. Вот, первый секретарь, она сначала была председателем райисполкома, потом её елла бах, в ящик сыграла. Амин. Хасух вуьйш хан хилларг юкъа юй, Муса? Да, в её бытность Хасуху убили. Бусалба стаг ю, дӀайолана хир ю, дикаш. А? Завалу, Исаев Завалу, который Военкомат юххе цхьа Ӏаш бера кхуш, бери, Муса? А, бер, бер. А, военкомат улле Ӏаш бера кха. Вот, а Завалу Исаев, меч зуда яра цуьнан, он до того работал председателем КГБ Ачхой-Мартана, по-моему, или Урус-Мартана, Ачхой-Мартана, по-моему. Вот, цигахь, а, нет, не Хасуху, я перепутал. Шейх Хамада в 70-м году убили. Вот. И шейх Хамад вуьйш, он был председателем КГБ в этом, в Ачхой-Мартане. Шейх Хамад шуна вуьйцуш хазна хир ву, в Казахстане с 50-го года он создал команду, грабил банки, кассы крупных предприятий и деньги раздавал нуждающимся чеченцам. Дуй. Оцу хенахь нохчий чӀогӀа ледара Ӏаш бара, ледара аьлча, къий Ӏаш бара, нохчашна дуккха а дуй. Тхо Ӏаш Алгахь, Актюбинскехь, массанхьа дуй, нахана ахча дикъира оцу команду. Шейх Хамад. И он действовал до 70-го года. В 70-м году Ачхой-Мартане шен безаман на свою родину он приехал, жил, и, в общем, его предал тот, у которого он гостевал. Цигахь окружить дина во главе с Завалу Исаевым. Вот, его убили. Он босиком успел выскочить с автоматом и двумя рожками отстреливаться дальше. Он убил несколько КГБшников, ну и КГБшники его убили. И Завалу первый секретарь. А при Дадаевой... Айбика. Айбика или Громыко Айбика. Ну, она рядовой, это не, я сейчас не вспоминаю её. А, рядовой исполнитель яра иза. Айбика. В 76-м году. В 76-м году Хасуху. Да. 35 килограмм весил он. Воккха стаг ма хилла, онда ду иза, высокого роста, здоровый. Вот, он истощаться, Аллах. Когда его убили, да, около 40 килограммов было. Дала гечдойла. Амин. Дала, Дала и санна къонахой эша ма бойла. Амин, амин. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ЧӀогӀа стаг вара бах. Вот его метод ю кхас. Вийца вийнехь а, кхин Ӏагол ца хилла йолу нутро Ӏаьржа уже. Да, да, да. 48 хилла вес хилла цуьнан оцу хенахь йисана. 48, 46, 48. Вообще он. Даже цунна тоьхна йолу, Сайцелим комсорг хьалтӀайоьхна топ, цхьа рогатюль керах ас муха хилла винтовкин бухе хӀоттош. Уже топ а лартӀе держать елла шо, до того. Да, да, он на рогатку поставил ствол карабина. ХӀетта дийца ма дийцара, автоматчи, пулемётчи бохуш. Хьо дукха ма лелла цуьнан герз лоьхуш, цуьнан пишераш бохуш, иштта баснашка ладоьгӀуш. Цуьнга цхьа винтовка яра, пятизарядный, кхин цхьа а хӀума яцара. ТТ тапча яра цуьнан, ТТ тапчи, шалти, карабини и патармаши, и бинокль. Да, да, хӀаъ. Иза яра-кх цуьнан. Кхин цхьа а хӀума дацара цуьнан. Ну, тӀом чӀогӀа дукха бина цо гӀазкхашна дуьхьал. Он на сайте по официальному признанию 19, по-моему, или 29, 19, по-моему, работников райисполкома и райкома убил он. Цхьа хӀума бакъ дуй те, хьол йош, вай уже дӀабохийча, хьол дӀай кенхий цигара беш, охьа а бохуш, шайн бородой мел дерг вай загрузить. А, да, уьш дукха баийна цо, но об этом не надо говорить. Ца, иш жестоко даш бакъ дуй те, дуй? Суьйли чохь Ахульский районехь вай дӀадохийначул тӀаьхьа ловзарш деш суьйли хилла. Шен герз дӀа а диллина, цхьана коьллашо тӀевахана, хӀун хилла шу, хӀун ловзар деш ду аьлча. Нохчий дӀабохийна ловзар деш ду-кх шаьш аьлча. А, ду, дика ду аьлла, дӀа а вахана шен топ дӀа а эцна. Эццахь цхьа несколько десяток стаг охьавиллина цо. Дала декъала войла. Къонах, нохчий къоман къонах ву-кх и Хасуха Магомадов. Дала гечдойла. Дополнительно хезна овш бац иштта, хьалабоьлхуш он мел вий уьш, цхьаъ дийна уьш, хьалахача хилла олуш дац иштта, дийцаш хезира суна. Да, дукха байина цо уьш. Ну, и дийца мегар дац ша бай. Вай межнациональный рознь ю иза. Суьйлична вай безам ца беза бакъдерг аьлча, но пока къурд бан беза вай там, ца. Об этом. Муса, бакъ ма ду дуй? Бакъ, сец бакъ ду-кх, это я точно знаю, 100%, что суьйли дукха байина. Не просто суьйли, а тех, которые злорадствовали над чеченцами, кто мародерствовал там. Мотт тухуш берш, мотт тухуш берш байина. Мотт тухуш берш байина. Вай тӀера хазахеташ, вай цӀенош шу ахугӀехь чухевжинарш байина. ТӀаккха самукъадала ловзарш деш хилла уьш, хӀора тӀенисвелла, хӀун хилла шуна аьлча. Иштта нохчий цӀера баьхна ловзарш деш ву ша аьлла. ХӀокхо юха дӀа а вахана шен топ дӀа а эцна, 40 ву, 50 ву, сразу охьавиллина цигахь. Дала гечдойла цунна. Дала декъала войла веза. Амин. Последний абрек ву-кх цара вийна, вай застаттина хан ю-кх иза. Бу, бу. Дукха нах арестовать бира КГБ-с, ГӀатин-Кхаьллара вара и цӀе, Хьаьнкхаьллари, ГӀатин-Кхаьллари, Борзери, дукха цуьнца, цо буьйса яьккхинарг, цунна юкъам елларг, ка хьаькхна ду, чуйуьйлура-кх Ӏедало оцу хенахь. Суна а Салько дагавогӀу иштта дац, я его даже помню. Оцу жима вара со, но я помню его, да. Да, Салько, он гӀазкхи вара, я знаю, он гӀазкхи. Сан вешица иштта цхьа проблемаш хилла тхуна, иштта цхьа моменташ хилла дела, я его запомнил. Именно ахь йийцина зуда яц, они всё время на пару там, УАЗик царна дӀасалелаш, иштта. А, да, да, да. Ну, и дийца мегар дац пока. Хасух стоп, цхьа йоӀ яцара, во Второй мировой. Шен майрачун царний а бригада создать йина, и гӀазкхий бойуш. Особенно после высылки. Лайсат. Лайсат. Бохуш. А, да, да, статья еш нер цунна. Ахмат после высылки. Юха шен майра вийча, она через горы перешла, ну, и Гуржия чу яхна, цигахь там нохчичу маре яхна, фамилию потеряла, ой, поменяла, чтобы затеряться. Юха, я не помню, в 90-х годах еллера, сурт, юха биография яьккхина. И Ичкери йолуш хен ду моьтту суна, и юьйцуш. Да, была такая женщина. Иштта нохчи зуда. Пирер бара. Ой, зуда. Это Калининская обком, Ой, зуда. Комсомол была. Она в райкоме комсомола работала. Он, её муж, кажется, был председатель комсомола молодости. Она там была тоже начальник, я, комсомольской по работе. Секретарём была. Муса, буьйса кхоьлу, хезий хьуна со? Дера, хила, хаза. И тӀаьххьара цхьа передача ю-кх, цхьа чукхоьссина, Алдехь, и цхьа дина хьовза дац, Делан налца, гӀазкхаша. И муха хийтира хьуна, гирий хьуна иза? Цхьа берриге уьш бовза а бовзуьйтуш, церан цӀераш юьйцуш, цунах хӀун эр дара? Ну, это акт геноцида, сан пока дан хӀума дац, к сожалению, уьш. Участникаш описать бина, кхана вай деоккупация ма хиллехь. Каждого из них у нас должен быть отдельный комитет там с хорошими средствами, чтобы уничтожать вот этих вот особо лютых врагов, да, и где бы они ни были, за границей, там, на любой территории, миччара, да, и долгими путями выискивать, убивать их надо, как собак. Как собак убивать их надо везде. Вот как израильтяне сделали. И ша передача йинчарна дика боху хийцира хьуна, как профессионально уьш гучубахар вообще бац. Там военно-продуктивно хийцира хьуна. Да, дера ду, дера ду, вайн муха дац. Вай къахьега а ца дезаш, готовы они нам информацию предоставить. Эцун ойла еш вара, как раз, Дела салам. Деллаш бехк ма биллаш. Аша кхо дош эр дара. Муса, Дала дукха вахавойла, хьекъалийн да ву хьо. Хьоьга дехар ду со чу а волуш, хьан хьекъал хьо чохь болчарна дӀадовзийтар. Цунна хаьа, массарна юкъахь лелла вуй, жакхар волуш ша, гоча ша лелла вуй, хьо чохь болчарна. Делан дуьхьа дехар ду дӀадовзийтар хьайн хуур дуй, бакъдерг дӀадовзийтар. Хьуна ша дерг хаьий хаьа суна, дӀадовзийтахь, Дела реза хуьлу хьуна, Муса. Дела реза. Дела, сайн ма-хуьллу чаташка ладугӀуш, кегийчу наха хӀун дийца, юха сайна хууш дерг. С людьми, как с Богом, говорить олуш ду-кх цара. Цунна дайна, Далла дуьхьал хӀоьттина деш долу къамел санна дан ас. Я вообще и пишу, когда о какой-то проблеме я пишу, и даже в советское время у меня вот эти чувства самосохранения отключались сразу автоматом. Вот. А хӀинца, когда можно говорить правду, бакъдерг дийца, правду всегда говорить легко и приятно. Иисус не дает. Муса, хьаста, цхьа Ӏамо бац, цхьа кегийчу нахаца къамел деш Ӏийнера со, и хьуна-м тхуна чул хьалха дагадеана кхин а идеяш шуьгахь алсам хир яра, и хьо санна волуш стаг вац, цо и хилларг, лелларг, цхьана юьххьера, цхьа хӀинца керла йолу и диктофонаш кхиэш, алсам запись йолуш ю, гигабайт йолуш ю. Хьо хиъ Ӏа чохь даже хьайн дагадеа дерг, дӀа иштта дӀа а язъеш, охьадилличи чӀогӀа мехала дара тхуна дуй. Миччанхьа цхьа компьютер чу даккхалой, цхьа любой носительш тӀе даккхалой иза. Цхьа бух хир бара иза, очевидец вуй, цо дуьйцуш, цуьнан восприятие, цуьнан эмоцеш, цуьнан хьайн долуш ду хьал. Хьо Ӏаччохь, хьо паргӀат волчу хенахь, хьо волчу хенахь дийцахь, уьш дийцахь, иштта дӀаязъеш, охьадиллича чӀогӀа доккха гӀуллакх хир дара цунах. Видеомемуары я затеял одно время на этом, социальная сеть Инстаграм. Я там семь-восемь роликов воспоминаний африканского стрелка. есть у меня в этом. Но потом я так подумал, по видео всё равно всего не расскажешь. Мемуары язъеш ву со, яздина почти чекхваьлла, ну, кхин сан аьтто ма баьллинехь, опубликовать йийр ю ас. А так не всё можно говорить, не всю информацию можно говорить, даже в интересах целесообразности, как говорится, да. Много. Муса, и дара ас бохуш дерг, ахь йозанца охьадуьллуш делахь, вообще мехала ду. А аудио охьайиллича йозан ма даккхало иза. Хьо Ӏаччохь цхьа приват формат дара хьуна ас дуьйцуш дерг, хьуна цхьа йозанца дӀа а язъеш, хьо къа ца хьегийта. ТӀе кнопка тӀехь вистхилар кхин хьуна удобно деш бара иза, как комфортно дуй. Дийцича гӀуллакх дара иза, йозанца кхечо редактировать деш охьадуьллур дара кхечара дуй хьо. Тахана ву ца, кхана ву ца, хьо жимий ма вац, йозанца Дала хьо вахвойла, делахь сан хьо саннарш дӀаоьхуш бу, Бакаев Хьасан дӀаваьлла, бакъдерг аьлча. Сайца ах а ву дӀаяьлла санна, чӀогӀа новкъа дера хала. О, да, да. Цундела, тӀаккха тӀаьхье хьалхе кӀентий дӀаоьхуш бу, тӀаккха хьо санна волу кӀант къоман юкъара дӀавалар, и тхуна доккха зе ду, бакъдерг ала, хӀинца хьо дуьхьал хесто ца лаьа, кхин дӀа дерг ца дийцча вайн довзуш ду. А хьайна девзарг ахь охьадиллича, йозанца охьадиллича, ма цул доккха дезий хӀума дац, и мехала хӀума ду тахана. Цхьана хӀун ю ца хууш йолу, яхкийла гӀазкхичо яздина йолу цхьа огрызкаш цхьана историяхь хьаюьйцуш Ӏаш ма буй историкаш. Оцу юкъахь хилла волуш волу, с первых дней революционер хилла, ЖовхӀарна юххехь вуьйш, гӀотташ лелла волу ахь яздина дерг, тхуна и мехала ду, и бух бу уже. Реальность ю иза. Эли бахар доцуш. Хьоьгара хьаэцчий даже уже эли бахар хуьлу иза. Фольклор хуьлу цунах уже. А ахь язйича, уже шен бухера хуьлу. Цундела хьайн карх далахь, язъян вообще дика ду, карх ца далахь, просто и аудио лата а еш, ахь уьш Ӏаддитчий, и къамелаш цхьана гӀур дацара, цхьа носительш ахь уьш даьккхичий, гӀуллакх дора аьлла бара сан. Цхьа навскидку идея яра иза. Суна чул дика ма хууш яра дара иза. Вуьйцу дика, маршалла ду. Муса, Дела реза хуьлда массарна а, Дала шен дуьхьа дойла массара а хьоьга. И хӀума хӀун ду, мила ду хууш цхьа а вуй, Муса, хьо а ма ву аренца. Британехь вай вежарий бац британцаш. Уьш бу боху нохчи лоьхуш, нохчийн мотт хууш, цӀахь берш. Мобилу буду. Зачитать ей, давайте я тему зачитаю. ЧӀогӀа дика дара, да, чӀогӀа Дела реза хуьлда. Дика ду, тӀаккха зачитываю тему. Тема сегодняшнего эфира — вакансия для чеченцев на сайтах британских спецслужб. Какие рабочие места предлагает правительство Великобритании и в чём их перспективность для чеченцев? Это вопрос. Почему такое объявление вызвало переполох у русского оккупационного режима в Ичкерии, спровоцировав публикацию ответного письма на телеграм-канале их местных марионеток и приспешников? Знак вопроса. Что стало причиной страха русских бандформирований оккупационной территории Ичкерии? Знак вопроса. Вот тема. Суна-м хаьа, Заза, страх сенца ю. Хьо ду нохчийн маттахь вербовать беш шайн интересаш Россиво лелойтуш дерг, хӀинца переводчикехь гучубер ма буй кхин гӀурт. Русский язык, там, английский, европейский языки, там, Вот именно, давайте, не отходя от темы, мусольте вот именно вот зачитанное, а зачитайте несколько вопросов, и вот прям без передышки 5-6 часов мусольте их, не отходите от темы. Цигахь кхин цхьа хӀума ду, на латинице и на кириллице ма яздой нохчичо, нохчийн маттахь хӀумаш. ТӀаккха вай нохчий бохург ду, нохчийн маттахь язъян хууш. 10%, 5% нах хир а бац вай. Иза хила доккха хӀума долуш. Вай иштта хаза ма хазара дӀаяздеш ма дуй вай. ТӀаккха цуьнан перевод ца яла цуьнан нийса. А нохчичунна и дӀаешча хаьа цигахь хӀун бохург ду. Цунна веза царна. Они уже устали, наверное, цуьнан перевод дина хӀун ду хаьа, тӀаьхьа кхетар, хир хаьа церан. Ала, бесплатно гӀо дийр дара, просто гӀазкхашна цунах зе хир дуй хеташ. Цхьа 40 тысяч ца ешар суна. Набор ю-кх цара хӀинца объявить дина, именно молодёжь, любой, окху Европе верг цига ваха йиш йолуш ву-кх вуй. Возраст хӀума аша муха хӀуьтту цига тонкостеш хаьий шуна? нохчийн мотт хаа беза, нохчийн, гӀазкхийн мотт хаа, там, если знаешь английский, ещё лучше, дополнительно царна оьшуш дерг дац, перевод де, кхидерг да. Соьга цига ваха йиш ерг, кто знает и языки, ваха веза. Полезно хир ву-кх нохчийн къоман. Соьга кхаьчча. Ур бу аьлла хетийчун, муха хетийчун, ИГИЛ поскакали. А для блага, для народа цхьа хӀума дийр дуй моьттуш? Ну, тут ещё одна опасность кроется. Туда могут ворваться, это самое, агенты ФСБ и дезориентировать англичан. Закаевцы могут. А там все агенты ФСБ. Да, совершенно верно. Непосредственно мила ву те аша дина, хӀунда церан цхьа официальный сайт ю или цхьаъ ву набирать беш, цунах лаьцна? Есть официальный сайт. Муса, вопрос залийта сейчас должен. Официальный сайт называется Civil Service Jobs, британский сайт. И там написаны все условия, зарплата, график работы, инструкция, всё описано. Я могу ссылку скинуть. Но лучше я скину кому-то в личку, а не в сам форум. Можешь мне скинуть форум ссылку? Личку, короче, массанга, еши, мастег, во, еши, мо, лачкъин, и сайт, там, лачкъо, еши. Да, цхьа хӀо ленти чу кхосса шен хала даса. А, ленти чу кхосса. Мегар ду так, чуть-чуть лосось. Дело, а вдруг теперь бакъала для дискредитации, цига ещё стакан водки, вдруг они ещё и туда выпьют? Дера гӀур бу, вай нах ца хуьлий, вай цаьрга дӀа ца хуьлий церан спецслужбаш, хӀорш, иштта гӀазкхашна болх беш, гезар ю шуна хӀорш, дӀа ца хуьлий, дера гӀур бу, дера гӀур бу. Так надо какие-то особые приметы, чтобы как-то их отличать. Проблема, да, цхьа проблема. Хьакъ. Книгашна хьалха Къуръан даго де тӀаккха гӀур ду хьуна. На месте. На камеру, на камеру, хьакхи кхаза баа беза, лаппа диканиг 40 градус тӀе молуш. В общем, я полностью дӀаала деза, короче, что религия. Гучу ма дац, Шадик, хӀинца къайлеш, гучу ма дац. Не, не. Бамба первого вуруш, хӀунда дуьйцург дича дац, дӀалетахь цара. Бамба первого вуруш. Не, не, из Европы беш, именно до проверки аш, из, до тӀаккха, Азам на месте сразу вычислить вала гор, азам, цхьаъ шиъ завести вахьа, на месте вычислить. ВЧК бара кху чохь йистхила волуш, по-моему. Иштта наха бара кху чохь йистхуьлуш, йистхила вара шен момент аьлча. Са, хьуна хӀун аьлла хета? Вай вежарий Великобританера вай дуьйхьа. Британчун гӀо дан деза те вай? Ас вайна а пайда хир бац цунах. Да ас Делан чӀагӀо йо, ас царна бесплатно болх бийр бара ас царна. ХӀара шарипатчикаш яц, уьш арахьокхуш, царна цунна цхьа йист яьккхичарна. Ас просто доьдо эр дара церан. Просто иш дац, и бат гӀатто ца яхьаш, интернет чохь просто бага яц, и хьал гӀатто ца яхьаш, хьол тӀе гӀотар яра ас уьш. Халиф, ты попробуй на сайт зайти туда, там можно подать заявку, и можно у них спросить. Я не знаю, требуется ли там гражданство Британии для того, чтобы можно было с ними работать, но там написано, что у них гибкий график работы, у них разные есть и полный рабочий день, и сжатые часы. Ну вот это тут написано. 24 на 7, на 24 на 7 бий баркъа. Тут написано: обратите внимание, что роль М15 связана только с офисом. Работа на дому доступна до одного дня в неделю, но помимо этого, это офисная работа. Удалённая работа из другого места изначально недоступна, но может стать возможной через 18-24 месяца, после чего у вас может быть возможность работать в любом из наших офисов. GCHQ. Цигахь цхьа хӀума ду. Цхьа хӀума ду цигахь. Просто определённый круг лиц, церан под подозрение вуьйцуш. Церан, короче, мониторить еза персонаш. ХӀара Шарипатчикаш, Бурикъатчикаш, хӀара юьйлале, чоьш ваьккхина юьйлале, шаьш массо а Ӏуьргал дац хьуна. Цхьа Шарипат юьйцуш, и бусалба дин долчу дӀайо цхьаъ таг ца елира кхарах. И цара юьйцуш еш, уьш хьанца яза бу цара вовшийн хӀун дуьйцу, и ду цигахь просто. Тебе 10 персон, пять персон просто в день мониторишь цара, мел дуьйцург хьуна хьайойтуш ю, типа, полный, зеркально хьакхуссу хьуна. Ну, хьан и дийца йиш яц, ну, иштта нахана, не то, что цхьа секрет, цхьа личная жизнь, иштта хила езаш яц. Цхьа личная жизнь яц церан. Это уьш цара нах байа, нах насиловать бар, иза оправдывать деш лелаш бу уьш, кхетий хьо, хаос, смерть, разруха, аморальная идеология толкать деш. А уьш царна тӀехьа муьлш бу а хаа деза йолу кураторш ма буй кхеран. Шмаков гӀуллакх, например, обычный русский парень, который принял ислам, и гӀуллакх, например, Закаевый нага, Шмаков, Шмаков. Иза керста ву. Например, Ходорковский ву, Дрель Аллаха куратор вуй, полный спонсор программы «Ради Аллаха», цунна полный эфирш кугаш и толкать деш. Это хӀара чоьш деш бан, и чохь гойза, я нохчийн къоман цхьа хӀума, цхьаъ пайден дош олуш, цара кхойкхуш вац иза помойкаш тӀе. И дӀадийца деза цигахь, полная разведка МИ-6 должна понимать, долгоиграющий Василий Васильевич йогӀуьйтуш. Связи ваьлла, условиеш. Связи ваьлла. Йиш ю-кх цаьрца къамел дан, йиш ма ю цаьрца связи. А там только одна вакансия, там только одна вакансия, и, скорее всего, нужно быть гражданином, но это нужно узнать. Количество доступных вакансий один. И написано: спецификация человека. Вам, ВЧК бохуш ма яра, иццахь хеза суна. Со ВЧК яц. Джой, хьали туши, Алан хӀу алгӀарчаро. Я говорю, я просто вот на сайте смотрю, и тут написано, какие условия, каким должен быть человек. Я могу зачитать, если кому-то интересно. Сколько человек, зачитай. Сколько надо, аьлла хӀума дуй, сколько там нужно. Один Одно человек. Место вакансии. Только одно место там, только одно. То есть спецификация человека. Вам не нужен опыт или квалификация, чтобы стать специалистом по чеченскому языку у нас. Тем не менее, вы должны обладать навыками письма, говорения, чтения и аудирования, отличным письменным английским языком и хорошим знанием русской культуры, истории, религии и политики. По сути, вы будете увлечены языком и будете опытным пользователем на уровне C1 в рамках CEFR или эквиваленте чеченского языка. На уровне C1 или выше вы сможете понимать широкий спектр длинных и сложных текстов или разговоров, выражать идеи без лишних поисков, эффективно использовать язык в социальных, академических или профессиональных ситуациях, создавать хорошо структурированные и подробные тексты на сложные темы. В GCHQ мы оцениваем пассивные языковые навыки на уровне, эквивалентном уровню C1 по чтению и аудированию. М15 требует C1 или эквивалентного уровня по всем четырём навыкам. Вы также можете получить доступ к таблице самооценки для получения дополнительной информации о наших требованиях. Вы можете начать обучение в многоязычной семье, пройти языковую подготовку в армии или изучать чеченский язык на высоком академическом уровне. Каким бы ни был ваш путь в язык, вы будете любознательны, любопытны, то есть вы должны быть любознательны, любопытны и увлечены решением проблем. Вы не должны принимать вещи за чистую монету. Вы должны задавать вопросы и аналитически мыслить, чтобы найти решение. Работа с другими людьми должна для вас быть приятной. Вы уверенно должны общаться как в устной, так и в письменной форме, и вы также должны гордиться своими знаниями. В процессе собеседования вам нужно будет пройти тест на знание языка, читая и переводя газетные статьи и передачи, а также прослушивая и переводя аудиоматериалы. Результаты будут рассматриваться вместе с требованиями к ролям в каждом конкретном случае. К сожалению, мы не можем возместить расходы на командировку. Обучение и развитие, там тоже длинный текст. Там инструктаж дают и рассказывают о методах и способах их работы. Я тоже могу это зачитать, если вы хотите. Там очень много написано и про вознаграждение написано, условия работы. Так, что вам нужно знать? Детали процесса выбора. Чего ожидать? Наш процесс найма является справедливым, прозрачным и основан на заслугах. Вот краткий обзор каждого этапа по порядку. Первоначальная заявка и отбор кандидатов. Личные языковые тесты в Лондоне, центр личного собеседования и оценки, Лондон или Челтенхэм, в зависимости от наличия. Для выполнения этой роли вам также может потребоваться пройти проверку слуха. Обратите внимание, что вы должны успешно пройти каждый этап процесса, чтобы перейти к следующему. Рассмотрение вашего заявления может занять около 9-12 месяцев, включая проверку, поэтому мы советуем вам продолжать работать до тех пор, пока вы не получите окончательное предложение о работе. К сожалению, мы не можем возместить расходы на командировку. Обратите внимание, что все наши контракты включают пункт о мобильности. Это означает, что вы должны быть обязаны служить вдали от своего обычного места работы в течение периода отдельного дежурства или обучения. Так. Короче, тут очень много всего написано. Возможно, вы поняли. Так, что тут ещё? Преимущества. Преимущества. В М15 вы будете получать начальную зарплату. Ну, тут о зарплате написано и о каких-то различных преимуществах. Это не так важно. Короче, вакансия для агента 007, нет, всегда. Это нужно в Британии находиться, но про гражданство я не знаю точно. Безам вай уже Британия. Карина гон цига. Бехк ма Британи, за Британи да, ша именно шаьш бохург ма-дарра и бакъдерг ду, ваде не царна хазахетар дерг, царна дезарг нис, и ма-дарра ваде дерг ву, и веза царна Британи, за Британи кӀезиг балар бара. Заявка до 23:55 понедельника, 26 мая. Действует. Отбор. КӀант чел хӀара цига, Зака, ши кӀант вотур. Яр сайт оригинальный йите, яр англер сайт мукъа йите, яр цхьа клон ма яц те. Тут мне пишут, что могут подавать на работу, только если прожил в Англии минимум 10 лет, и это для граждан Великобритании. Ну да, мила вара и вогӀийта веза цига, хафизи да вац, и цуьнга дӀачу ала деза цига вакан. Первый хафиз Англии. Цуьнан дас чуьйраш цигахь нис нормально. Эзам цхьа серно цхьаъ мем хила а ца хилча, эз йоккха, боккха бала бу эз бакъдерг дийцича. Цигахь местный вай хьавеана как раз 25 шо даьлла. Вина цунна нормально мотт хаьхьа а церан ю цигахь шанс. Цига ваха. А так. Целый отдел ешава, тогда понятно было бы, что какие-то мэр и там мысли у них есть. А так, один человек. Не волнуйтесь, там просто так, проходной двор я. Что делать, там проверки, ЕГЭ, ничего. Маршал ду шуьга массаьрга. И цхьаъ а дац цара цига дӀаоьцуш ву и, дӀаоьцу и. Иза хазна санна пайден хир ву вай къоман. ХӀунда аьлча иштта метте цхьа массовый поток хир яц шуна. ХӀора пачхьалкхехь ду шуна вай хаза. И цхьаъ цара оьцуш валахь, и цара отобрать дина, мила ву хьажа, шаьш оьцур ву цара, иза сайн къула ду царна. Мила-мила цу юкъа воцур вац, но цунах пайда хир бу шуна, Дала мукъ лахь. Ас у чохь хӀинца дийша яра, английский яра хала веш йоккху, гражданство хала йиш я Англера. Кхин, минимум цига Ӏийна хила веш ву, хьан ма дийшари цо. Ну, там много нохчий бу, шорта бу цига, Англехь бу Ӏаш. Суна как начало хета цхьаъ дац, нагахь санна цо кхин ша дика гайтахь, тӀаккха кхин оьцур ву цхьа цига да, цу тӀехь цхьа шеко яц, где один, там и второй. Иштта ду закон природы. Иза вообще полностью по Европе Будулайкаш ла а ца доьхуш дуй, молодёжь, полици, мичча дӀавахийта веза-кх, аьтту берг шен возрасте арми вахийтина а дуй. ХӀара арми хилларг а чӀогӀа привилегеш хилла, хаза нехан санна, массо а метте открытые двери для них. Для себя хиг ду царна, хаза нехан санна вайна пайдехь хиг бу хьуна. Именно Англи цига, это один момент Англехь беш гӀуг бу цига. По Европе а ду шуна иштта. Если человек хочет устроиться, тӀекхаьг ла а ца доьхуш, дӀавахчарна, цхьа а проблема яц кхузахь. Ахмед Дудаева яздина текст еш йий шу насчёт этой заявки? Ешан. Проживающих предателей, чеченоговорящих предателей на подачки европейских и чеченоговорящих предателей. Зудча ма дара. Зудчо Дудаев, Ахмед, хеш дуй, хьо хеш дуй. Ахмед, Дудаев ша Францехь волуш, цӀа хӀун дӀадолу деза, цӀа долу деза вай бохуш, кӀентий цӀа жихӀад даккха деза бохуш. Кхузахь цӀерачарна мотт беча, кӀел яхна, кӀентий Францехь волуш дагабохуьйтур бу вай цӀа дай волахь. Цхьа проблема яц. И Дудаев цӀе бӀаьххеш ву-кх. Убежище яхь Францехь, лагерехь йолу хан дагахь ву Дудаев. Виц-та цхьаьна кхалан цхьаьна, шаьш цхьаьна урс диттина. Окху чат чу ладугӀучара через вуняьдинг Украину чу бахкийтина бу аьлла, трюк яхьача хьовсалаш шу. Я ещё вчера об этом думал. Дудаев Францехь ду кхиш, седьмой год ду, ну, иза нахьостаг хаьттича дагадогӀур ду суна. Цу хенахь хӀара кхин цхьа масийтта такхий хӀорш цигара кӀентий инкар хӀиттош, цӀа ца вуьйцучуьнга, шарипат дӀахӀотто ца вуьйцучуьнгара ахчанаш гулдеш, Аллахе дуьхьа хӀун яздинг бохуш, цаьрга копейкаш йохуш, цига именно цу цӀа гӀо бохуш, хьан баьхкинарш бу, вербовать деш, вирад йогӀун мудак. Тахана хӀун яздинг предатель. Хьо лагершкахула йолаелла яла хан дагахь ду, да, шорта бераш дойзу вайна дагадогӀуш. Хьо хӀун деш яра Францехь? Предатель яра хьо? Я по работе еанера хьо Тумсо санна. Хачи. По работе, конечно. Оплачиваю. Точка запора чунца ани вен, цунца ма вацара иза. Лиманси гӀо, массо метте гӀо, Франци гӀо, междикшка гӀо лелаш. Вери, буто, точка запора ведущий веан хен цунца царца цу компаница ма вацара. Суна хӀара иштта, короче, суна, цу дукха хен дуьйна вай шуна, ван. Иштта хӀара цхьа хьахьалуш и чохь. Вай хьахун гӀажа, вай шу. Дера ву, бу хӀара, Франце дӀавахана ву хӀара. Цигахь нах жамаӀате догӀа деза вай, дала деза вай, Аллах, хӀун закон кхочуш дан деза вай бохуш. Цхьаьнгара ахчанаш лехьош вуьш. КӀентий, короче, цига дӀахьежош кхин а бу бара хӀокхуьнца. Именно хӀокху Дудаевс кхин масийтта бу бара, именно и дийцча лелаш. Это Франция убежище я хьае. Лагершкахула йолаелла лелаш бара, кхо ши бераш гӀовш дечу цаьрга копейкаш. Инкар хӀотталуш, инкар хӀоттало дӀахьажош, на утиль, это на убой. Иштта йолаелла ю кхара Францехь. Именно Дудаев. Вукхеран дийца йиш йолчун вукхара дуьйцур ду. Стопроцентно со бераш дешо, со дер доцург дуьйцур долуш бац. А цига шуьйралла яьлла ю хӀара Мукрат. Бакъдерг дуьйцург предатель олу хӀара. Хаза да. Делахь шу аша дуьйцуш ма хаза дац и предательство, аша вообще шуна эхь хета ца хета. Йист ца хуьлуш Ӏад ма ван Ӏийра. Цхьа хӀума дагадеана Ӏийна со буту. И гӀазкхий бац цара, и цӀе яц царна мел чӀогӀа тиллина, хьайна кадыровцаш аьлла. ГӀазкхаша тиллина ма яй, кхин дагадеана дац. И немцоша дехьабовла бу церан, и коллаборанташ бацара, царах власовцаш алара цара, и кхара иштта алара, и шайн предательш бац, нисса цӀе определить до шуна цара, всё равно, дуй? Да, шайн название дӀалуш ю сразу. Вот и термин царна кхара кхин хӀун дина, именно, что вай цӀа дӀайоьдуш цхьа клановый, цхьа вай местечко, вай проблема яц нохчийн къоман. И йолуш санна, эти русло дуьгуш, дуьгуш, тунцос, со чо озин, ва наш насилует Кадыров бохуш, хьа йо вай, до границехь сехьа болчийн Кадыровс хьийзош ду тхо. Дац, дебилаш шу цхьа Кадыровс хьийзош, Кадыров шайга тур я в кусты ма бохуш, дебилаш шу нах. Это дац де. Кадыров ша ма бо, я никто, и звать меня никак. Любой, там, любой мне позвонит, скажет, Василий Васильевич, хуйла, я в кусты ма аьлла. Это орш бу именно, народ дия йоккхуш, да, там шей проблемы, це типа тиран Кадыров насилует весь чеченский народ. Нет. Это чуьра гӀазкхий арабахаш, мы вам покажем, кто там будет кого-то насиловать, принуждать, указывать, как жить. Нохчийн къам ша по 5 дней тоьаш ма дуй проблема решить де. Чуьра эскар уьйр даккха, лахь дай, герз хьадаккха, герз дӀагӀо. Хьовсур дуй, чохь мила хьан хӀу къамелаш ду, дестан къамелаш, хьо хьайолий, со дӀайолий, хьо йуьйрий, со хӀун хьаьдинг, со чӀогӀа чернаг вуй. Дера хьовсур ду. Дубайхь пальма тӀе дина цхьа ветка хьаэцна Ӏаш волу. Вайна йиш яцара нохчаш ловзош, амма ма дуккха хан яц цо тӀе таьӀна хир. Полоний 211 новичок мелина. ХӀинца жагӀа дуьйда, жегу дуьйда ца луш. Шу боккхурт болуш тӀе. Мозг яӀош ерг. Таамалин махьсан. Иштта ларда яцари даьвели ца гиа ца иши. А чӀогӀа долгоиграющий, действующий, иштта дукха эксперименташ ма йина цара именно. Да, ну, нохчий бойуш йина цара, иштта къаьсттина дукха. Нохчашна тӀехь испытывать дина ду, дӀовшнаш йоху. Следующий яц, церан коьртаниг хӀун ду, церан шаьш и таг аренца, и тӀогӀа цӀахь-м кӀезиг бабар царна дерг, церан валлар волуш цхьа а вац, вуьжар волуш эксперташ бац. Аренца и дӀовш дуй, цунна даже след дӀайолуш и. Если не успеют эксперты, день-два, короче, полностью в крови рассасываться деш, даже ишттанаш тӀехь придумать. ГӀада ма лелина цара именно цу яьлча тӀехь. Малош дерг ду, тӀехьокхуш дерг ду, воздушный, вай цара къаьда дукха дойшнаш ма ду, допа Скрипальшна хӀун дира цара тӀема тӀе? Женский парфюмериш вака еман дац, и Ӏадаьккхина. Типа духи долуш санна. Иза тӀема тӀе а тоьхна. Представь, да, лор, ман, ши охьавожа, прямо доктор тӀехь ши откачать, доктор прямо на месте ши спецоперация ма яра, иза цига Ӏийнарг. Типа Скрипальша кхайра информация дӀайийцина ши. Путинс до. Падла, как он будет смотреть своим детям в лицо, своим коллегам в лицо, которые их предала бы. И царна йоза цу хенлера видео ма и. ГӀурт бац, Великобритания, цац. Ша дегган ца дийцора, цхьацца гӀурт гучубаьккхина. Иштта нах, любительский Петров Баширов вацара вай. Хаза нах бу уьш вай, везан Дела. Шина а вастац, гара а болх беш вуй ши, 100% церан таг ма вуй ши. Ше провал, просто царна тӀехь издевка еш, на весь мир, короче, шаьш ЛДПР ву аьлла, просто, не знаю, просто охьа, Симонянц пригонаш еш. Просто спецоперация провалить ма дарий царна, йоккха шима дебил воду, флакон дӀакхоьссинера. Скрипальшна цигахь хӀуъа хилла, иштта гена де дацара до, дебил вай дӀакхоьссина, муха, шен урамехь буьйбалла елаш болу шайн, цхьа мухьа а еш, шаьшшинна тӀетоьхна, уллехь хилларг сразу охьавойла. ХӀо сразу, хӀара дӀакхайша цигахь, иза вот коньки бросила. Муха сан, хӀо сан. Фраер вац, иза, короче, хала откачать вина. Иштта гуш ма даьллий кхерий. Скрипальш Америке бан дӀабигара цара. Иштта хӀумаш ду кхара, нах байбаш проблема ца хетар кхара. Нехан махкашкахь иштта открыто бай. Ца байта нах. Шайн гражданаш бойуш, короче, иштта хӀума ца леладайта. Ну, хотя щупальца чӀогӀа дукха страшно запустить йира кхара. Да, хӀума дац. Всё приводится расплачиваться. Тем более, гӀазкхаш царна связано хӀума дац, кровью нужно отхаркивать. ГӀазкхаш хьуна кховдийна куьг дуй, цхьа дика ду аьлла. Цу тӀехь исс дӀадиллина вон хуьлу хьуна. Девять штук подряд. Хьалдераш, гӀазкхаш хьуна дина дика, кровью нужно отхаркивать. И по теме, дарас, Великобритания, любой пачхьалкх башхалла, но гӀазкхашна именно дуьхьал гӀазкхашца долу юкъаметтиг яц, и гӀазкхашца хьанна а гӀо дийр долуш вара со. ГӀазкхийн мотт хаьа суна, польский мотт хаьа суна, нохчийн мотт хаьа суна, немецкий, цхьа Ӏамон курс, группа формироваться дина ца йолуш ваьш, иза Ӏамон бу, ас сайга далуш долу, суна хуур дара царна перевод дина, царна дӀакхето, цхьа проблема яц. Голосовой GPT чу дехьа кхуш, церан матте йоккхуьйтуш, в любом случае, сайнаг боцург кхин цхьа ши мотт хууш йолуш дехьа. Посильный вклад яра кхуза. Ну чё, агӀар, и сайт чохь прямо вопрос да отвечать дан дезаш. Короче, хье, цхьа хьархе заявление дӀадахьийтале, вопрос да кху чу. Да, сайт чу вопрос иш ду, шо валла, вазар шу шла тӀекхетта, а вова, хӀу бу, иш хӀу ду мел ду, иш гуш вистхир вара со, ну, иш. Я хӀумаш ас лело дац, вала дича. А, просто начале хье царна тӀе вахале отвечать дан дезаш дера. Да, нет, да, нет, да. Вопрос ду, да, да, нет, вахаш, короче, да, веда. Ну, короче, царна тӀе вахале отвечать дан дезаш ду. Кхин кхаьчна ца йо, мач, цхьа кица ду тхо, ду-кх. Шарахь ца Ӏаза, хьажа цӀо, путёвка лой те цара бесплатно? Путёвка-м яц цудахь, от 36 английских паундов до 39 тысяч, короче, зарплата ду боху месяц. Дела, фунт стерлинг, хӀума у ахча ма дац цунна. Евро, доллар лакхара дуй-м хаьа суна, мел ду дага ца до. Ахчан дуьхьа вуьйцуш хилча-м хаза хир дац, и самукъане дац. Ахча, это сопутствующее. Ас боху, ас сайн рицкъ а духкуш, гӀо дийр дара царна сайн далахьара. ХӀа, кхетара со ма дуьйцучунах. Диканиг ду, дӀахьакха машен, ткъа ши неӀ. Аса де газ ког беча. Цо тӀехьа араваккхийча санна дӀайоьдуш хаза диканиг машенний, безлимитный карточки, заправка, ремонт шайга йолуш. Командировкана ахча шаьш лур дац боху. ХӀокху суна, ас цундела ма боцу, ас и зарплатах дийр дара кхин цаьршинга, хьаделчарна суна хаар, суна хӀун дан деза. Ну, иза цу зарплата дуьхьа болх бийр бацара ас цигахь. Царна хуур а дара, со зарплата дуьхьа лелаш воций, тӀаьхьа вер бу уьш цхьа жима хан аьлла. Цара шаьш выбрать деш хилча дуй, цара по критериям выбрать дийр ду адам по-любому дуй, иттех тӀевахча, иштта мила-мила дӀаоьцур вац цара. Вот дера фильтровать веш ву агӀар, уьш яздина ду, хьуьйша шу ег, ца секретно шу движение шу агӀар. Цига самое первое, гебнакиш туалур ма бу. Какая цхьа иштта нормальный цхьа. Комфортно цига. Частный нах пока, короче, там среагируют на это. Уже самое первое, гебнакиш яц, уьш шари цига чу хьеца. КӀентий, можно не горячиться. Все вот эти вот свободные средства массовой информации, «Голос», «Свобода», «Свободная Европа», «Голос Америки», вот эти все гуманитарные организации давно укомплектованы ФСБшными этими имперцами, типа Юлия Латынина, там этот Миллер, Кара-Мурза, там, и так далее, вот такими людьми. Так что эту вакансию срочно забьёт ФСБ. Вот, там шун ма меттара хьекъа долуш и спецслужб яц кхузахь, дуй. Тут профаны. Сильные спецслужбы — это ФСБ. Вот. Надо отдать им должное. И израильская разведка. А западные спецслужбы — это сплошь паразиты. Дера, Роза Муса, бехк ма биллахьана, оцу государственный суверенитет, цхьа безопасность тӀекхойчуш хилча, уьш сильно яц хӀора, но шайна дика бу хьуна. Шайна дика бу хьуна. Шайна дика бу, я имею в виду вот эти организации демократические, в кавычках. Вот туда, во все эти там радио там и так далее, они набирают имперцев почему-то. Хьан зудчун Англера гражданство яц, цуьнга ала мегаш дац хье хӀун болх беш ву. ХӀун да язни ду? Там ФСБ сразу своего человека пристроит. Там есть, ну, там будут выбирать среди, да, всех подавших заявку. Пристроить там не факт, но они постараются, постараются это обязательно. Просто цхьа нормально иштта нах буй, цхьа гражданский. Пока там иштта мемлик деши, пока иштта да Аллах, хӀу ду те, муха ду те, там туда-сюда, ойланаш еш, ша гебники уже своих туда попытаются продвинуть, но из-за вукхар всё равно проверка езар ю-кх царна. Ибрахим, это мой давний друг, мой соратник, он с первого дня на этом пути, аьлла, Инал Шарипов кандидатура чу ца елла вай? Отец шарикатской демократии вац вай, который первый нашёл золотую середину между однополым браком и шарипатом. Из гражданин Бельгии умрать. Там человек, который подаётся на эту заявку, должен быть очень образованным. У него должен быть отличный уровень английского языка. А также он должен полностью выкладываться, чтобы его выбрали наверняка. А я не знаю, есть ли у нас там люди, которые соответствуют всем этим требованиям. А ФСБшники, они, конечно, готовят таких людей, у них очень образованные люди. Они свои кадры готовят. Томжо сан бара образованный. Томжо образованный, уже отработанный материал, Тумсо уже, всё. ГӀазкхашка цхьадолу букваш дац. Ицци виган просто Москва виган жим дуьйгӀан, и балай-бах. Цо резко до, цхьа тӀе чу ехаш, там, моменташ, не отвечать на ненужные вопросы, да, и образованность, молодость стенах. Они просто учат манипуляциям этого. Цхьа образованный яц. Образованный яг ФСБ гӀури, дер гӀур яц, конченый ублюдкаш бан тӀе гуьйдаш а ма яц. ГӀазкхашка цхьадолу букваш английский маттара дуй, ала ца ло, цхьа букваш дуй уьш, ала ца ло цаьрга вайга санна. Паляница, ала бай. Например, в Москве дийшараш, в Питере дийшараш, бубуца. Образованный человек никогда не будет работать в ФСБ. Это просто вот эти самые ни на есть конченые ублюдки, которые убивают, насилуют, пытают, шантажируют. Какой образованный цунах муха эр ду? Маньякаш, насильникаш. Ну, это же не... Они просто психологически просто им дают, вот как подавлять, как узнавать, как вот эти приёмы. Их просто вот им показывают, как нужно манипулировать людьми. Я говорю не про тех, которые исполняют силовые обязанности, а про спецслужбы, которые, ну, работают для безопасности, так сказать, в кавычках. Это же, если человек образованный, это же не значит, что он добрый или что у него есть эмпатия. Человек может быть психопатом и при этом иметь очень высокий уровень интеллекта. И иметь хорошее образование. Образованный человек понимает, что рано или поздно за всё, что ты совершал в ФСБ, тебе придётся ответить. Это так и образованный. Андропов не ответил. Андропов. Это был очень образованный, хитрый человек. Но Гитлер тоже не ответил тогда. Гитлер сам застрелился. И что? Да. Иштта дийци вай тӀаккха. Сталин просто в своей вот этой проснулся, случайно шарфом или табуреткой подавился. Ну, ответил, да, перед народом не ответили, но они же прекрасно это под своей шкурой осознают, что за все вот эти преступления, за все эти убийства, насилие, грабежи, шантажи, они стравливают народы, этносы. Это, они же прекрасно понимают, что за это рано или поздно придётся ответить. Ну просто авось повезёт, а вуьйцург сан, может, фартанет бохуш лелаш бу. Далил, но это им не мешает работать в ФСБ, работать в структурах, создавать разные, не знаю, они же делятся по эти структуры, по каким-то задачам у них. Там всё очень хорошо продумано и организовано. Там есть отделы, это всё очень хорошо финансируется. Подразделения. Монета есть хорошая. И ещё полный зелёный свет. Это зелёная цель. И вот они этим пользуются. А по факту, имел чӀогӀа структура, если бы по законам, закон дуй, массарна цхьатера долуш, ицу меттехь, иштта цхьана меттахула лелалур йолуш яцара. Если бы Европехь ма ца лелало уьш. Лелало, вот ойла косить деш. Это. Ну, уьш полностью по европейским правилам, по закону, даже цу Россехь долу закон соблюдать деш, лелалуш яц уьш. ХӀинца нохчийн маттара ца олу, хӀун деш ву хьо аьлла. А гӀазкхичо хӀун деш ву хьо эр дара-кх, иштта английскех олу цара, дац и дешнаш, ала ца ло-кх цаьрга. ХӀун деш ву хьо аьлча, цо хӀун деш ву хьо эр ду, иштта английскех олу цара и дешнаш. Иштта гучубевр бу уьш. Ну, им как раз-таки и нужны люди, которые владеют языками. Не обязательно, чтобы у человека был идеальный британский акцент. Поэтому туда могут идти работать разные люди, которые знают и русский акцент, и другие акценты. Шуриппорт дӀахӀоттош Закаев ван, дика ву цигахь. Мы строим шуриппортское государство. Объясни, Закаев, между ЛГБТ шариатом ши кӀорг дӀай-схьай тоьхна Ӏаш ву. Хьадуьтий? Тамашийна стаг ву. Хьадуьтахь? Апа, со боху хьуна, царна нохчий веш волуш, цара и гӀазкхи дӀаэцахь, царна хуур ду боху ас, и нохчи ву, ле и гӀазкхи ву, цо буьйцуш болу английский мотт царна гучувер ву. Цаьрга ца ало и цхьадолу дешнаш. Да, это же самое. А я имею в виду, в общем, что шу гӀазкхаш, они, ну, наверное, не проблема, например, русским своих детей с самого детства отдавать в школы, в университеты западные и учить английскому языку, чтобы их потом готовить как агентов. У них достаточно для этого ресурсов. А акценту можно научиться, особенно если ты будешь жить с самого детства, там, например, в Великобритании или в США. Русским цхьа суна хӀара Автурханов, иза СССР система йогӀур ву, Давид, шен цигахь, шега зе далур доцург хета ма хетий. Германе а Ӏийна, йо, Америке перебраться дина цо. Час эфир луш хилла цунна гӀур кӀирнах. На Радио Свобода, Америка. Час эфир аьлла, шун фермер ахча дац шуна, просто бесплатно луш хилла шуна, цунна кӀирнах цхьа сахьт эфир луш хилла цунна Радио Свобода чохь. И полностью система яц, и именно СССР. Цо къаьмнашна хӀун ду, и шадерг дуьйцуш тӀаккха. Иштта вайн Казахстане арадаьхна ду вай къам. И нохчийн къам цӀа дерзош непосредственно и накъостий, цуьнца хилла болу кхин а нохчий масийтта ву, уьш суна дага ца богӀуш, цераш. Иза нехан бахьана, цара орцах деха. ГӀарч аьлла, руководство СССР гӀад амал де, любой цхьана вовшахкхетачохь бухахь хуьлуш хилла кхин. Церан сенаторш цаьрца царна, Автурханов. И къам кӀорга лаьцна, иштта цӀа дерзина. ХӀинца тахана цхьа а къонах, иншалла, къонах, турпал, хӀун аьлла бохуш. ХӀора доцу Ӏарбой нах йоцу хӀуманаш тӀехь статусе хӀиттош Ӏаш ма бу вай нах. И ву къонах. Это, ишчара ма олий, къолам бац, даппа, хьакъ везаш, язъе, ши, Ӏама, иштта къонахой бу. ХӀинца хьажа, цо цигахь лата летта. ХӀун дийр дара цо СССР-ехь, хӀу иза Автурханов санна, 1 000, 100 000 араваьлча подавить бийр ма бари. Цунна коьрте хӀун деана, суна хӀун дан деза, хӀинца анкал байна шуна йийр йолу аьлла. Меллаша дигара вада а ведда, ара а иккхина, шен де мере дӀабохуьйту цо, шо амал деана. Иштта и бара сан. Цхьана гӀазкхаша Ӏамалой, гӀазкхаша гӀуллакх хуьлийта бохуш. 30 лет Европе, 30 лет. ХӀун дина нохчийн къам, хӀун дина ах миллион герга къам ду-кх аренца. Мичахь бу? Мичахь ю молодёжь хьалакхиъна? Цхьа шена, да, цхьа шен для ради себя, цхьа чохь шена, цхьа бытовой шена, цхьа дика вахий, иза, цхьа удобство, комфорт, конформизм, а къоман кхиош ца хилора и кӀентий, мехкарий, къоман ма кхиабора уьш хӀинццалц. Мичахь бу уьш? ХӀара ша долу бахьана, кхин цхьа а бахьана дац шуна. Шен лар тӀе дӀаделла, шен лар тӀе даьккхина къам. Цундела цхьа а хӀуманна бала бац. Моя хата с краю, Иванни пословица яц, иза тӀехь Ӏарбой цхьа кицанаш хили, цхьа хьадийш, цхьа туьйранаш тӀехь полностью. Вовше шен дагахь дерг хаийта а ца баьхча, дуьхьал-дуьхьал кхеташ ца хуьлу. ХӀокхо хӀун эр дий доцчунна. Да, суна-м тӀохал дӀадуй, хьанна хӀун хетар ду. Но ас доцург-м дуьйцур дац ас. Я сайга а дуьйцур дац, и туьйранаш гӀад амале йина. Аллаху хӀара бу, Аллаху довниг бу, йоккха балах ма ву бу, хӀара хӀун яй куфр, хӀара ширк ду, хӀара хӀун яй дин ю. Вай собар деш, хьан я шо хӀун деш ду аьлча тӀаккха. Пайхамарш пиша, эй, собар де, хьо пайхамар ма яц, ублюдок. Хьо обычно адам ду, хьо хӀокхахь хӀун деш ву боху ас. 4-гӀа сура 144-гӀа аят къобалдеш йо хьо чу? Яц. Пайхамар хьадисаш къобалдеш, я тӀаккха суна бусалба дин ма дийцара, вала, Дела, гӀад амал ма йина аша. Хьо цхьа а бусалба яцара, хьо Аллахо боху бусалба яц, вообще хӀумма яш отношение яц цуьнца. Хьо суна бусалба яц, чу аса корта баккхий, не бусалба дин луьйш. Дела, ва, чу бусалба дин Ӏамаде боху. Хотя бы ша Ӏуьрг дӀасаций еза хир дара шу нахана юкъахь. ХӀара туьйранаш дуьйцуш, просто полтора поколения, цхьа поколение, ах поколение. Вообще потребительш бац, конформизм, яий, дӀавижий доху. ТӀе оха, кхин хӀуман пайда боцуш поколение хьалхе, хӀокху туьйранаш тӀехь. Представь, да, 30 лет, 50 лет, мел дукха возможность чу. Хьо Китайхь вац, Африкехь вац, пустынехь вац, европейский, цивилизованный, золотой миллиард ю, вахийна, лергаш тӀе ялта, цхьа чоьш цхьа, иза ю махкхел, майзи хую, хьала хую, чу тӀе яхуй, чу цхьа тӀекхаьчча ца ваьлча, и чоьш вахкийна. Это нах шарахат ца деш, да, вуьш бу тӀох-тӀохал и, тӀох-тӀохал и духарш тоьхна. Вуьш тӀе малх хуьлуш боцуш бу, витамин Д муьйлуш, малх ца тоьаш. ТӀох-тӀохал и паранжаш хьерчой. Вай со шу хуьлуш. Со тӀехь хуьлуш положение яц цара. Иштта васайл надан, иштта бусалба динехь хила йиш яц. ЦӀахьна маж лело нах йоцу, цига дӀа а яхана маж вара вахьа арабский куча миш вехмара. Церан Арафатка чу Ӏаш буй уьш? Да, вазо, цӀахь дӀахецам ца бац, цӀахь мехк дӀадаш баьхьаш боцуш леллий хаьа суна. Мехк дӀадашам ца вац, цхьа просто цхьаъ. Хьуна воккха чӀогӀа майра бойли уьш кхузахь. Суна гина цхьа маж лело доьналла доцург, си дӀа а вахана, афганский, арабский коч чохь. Маж вахьа а хетта, Арафат кхоьссина, суд чу хуьссина, цунах дозалла деш нах гина суна. ХӀинца, маршалла ду массаьрга. ХӀинца нохчий, хӀинца кхузахь хеза-кх суна. Кхечанхьа вовшийн тешам байна ду-кх вай. ХӀун ду, нохчийн хӀуманна тӀера дӀадевлла дай вай? Вайн нохчийн хӀуманна тӀехь долуш далахь, эццахь ледара хир дара вай, вовшийн тешам боцуш. Значит, нохчийн хӀуманаш дӀадевлла-кх цуьнгара. Вай нохчий теша а тешаш, вовшашо саг тӀе а воьдуш, цуьнан гӀуллакхаш деш. Лелла бац нохчий. ДӀадаьлла, хӀунда аьлча нохчийн хӀума дӀадаьлла. Кхузахь кхечанхьа Ӏаьрбашний, курдашний уллехь а хӀиттий, бусалба вежарий ву бохуш, царна юкъе хьо гӀерташ хилча дуй, уьш хьан вежарий бина. А нохчий вовшийн тешам бац, хьо царна тӀе а гӀерташ, царах бусалба вежарий ву бохуш хьо лелаш хилча, конечно, хьоьхь уже хьоьгара нохчалла дӀадаьлла. А кхо-кхо хӀорш бу сан вежарий бах, нохчий цунна ваша ца хета. Цхьа оьшучехь нохчий ву вара, мотт уже Ӏарбой хӀумаш дуьйцу кхо, цунна Ӏарбой турпалхой бойзу цунна, а Абдурахман Алтарханов турпалхо ма вуй, къоман турпалхо. Юсуп Темирханов санна, къам цӀа дерзош къахьега. Ну, эц бусулба ву бохучуьнга хаттахь, цунна и вовзур вац цо. Но цунна турпал цхьаьна ядинигги, Къуддус, Ваккъас, цунна мел верг вовзар ву хьуна цунна. Ну, хӀара мила ву хаьа, кхуьнан дайша цӀа берзийна волу, цунна и хуур дац. ХӀунда аьлча эцо нохчалла дӀаелла дела дуй, цунна нохчийн хӀумаш ца хаьа цунна. Цунна уьш деза а, цунна гӀиллакх ца деза, цхьа хӀума а ца деза нохчо. ХӀунда аьлча и до дӀа а вирзина, вахьтеаш ву эца агӀор. Уьш бу цо шен вежарий бу баха, уьш гӀоле бу шен баха. Цундела нохчо юкъаметтиг йоьхна-кх, нохчалла дӀаяьлла дела дуй, цундела йоьхна ма ю, нохчо хила хӀума ма дац и. Вовшийн тешам боцуш ямартло еш. ХӀунда ца теша? Ямартло йийр ю, цхьа хӀума дийр ду, тешам бац. Представьте, нохчо юкъа эца хьал даьлла. Цхьанне къоман юкъехь доцуш долу уже нохчо юкъа даьлла-кх и. Юкъа даьккхина-кх, хьан даьккхина, муха даьккхина? Цхьа причинаш леха езаш ма ю, хӀара хӀунда ду те, хӀара вай лелош ду, вайна тӀехь лелош? Ӏам лелош делахь хьо эца кӀел хӀунда воьду? Царна лелош долу хӀуманна ваха кӀел хӀунда ваха, хӀунда таьӀна хьо? Цара-м лелор ду, мостагӀчо лелор ду дера. Ӏарбаша шайн мотт Ӏамбер ду, шайна вахтеа эр ду, гӀазкхаша шайниг эр ду, ну цара бахар хьо ма вац вахтеа. Хьо нохчи ма ву. Аккхи хӀун ду? Хьо вахтеа вале, нохчалла дӀаели. Вукхарна вахкавелле, нохчалла дӀаели. Цундела тешам бац. ХӀара вукху агӀор вахкавелла, важа вукху агӀор вахтеа шу. Аккха нохчалла дӀадолу-кх, цундела тешам дӀаболу-кх. Но нохчий тешам болуш, накъостий болуш, миччахьа хӀума Ӏоттаделчий болх а боьлхуш, тахана цхьа йолу цхьа гезаре ю башхалла йоцуш лелаш. Юха цунна цхьа нохчий тӀехӀутту, ХӀара цхьа газ хилла кху теш бехк, важа бехк боцуш волу нохчий я чу вуллу цхьа хӀума, хӀара-м газ кхидӀа лелар ю. ХӀунда аьлча шен лелочу хӀуманна тӀехь хьожуш воцуш, эхь, яхь яйна дела дуй, нохчий-м дӀадаьлла дела. А хӀорш маьждиге хьавеаниг, маьждиге йоьхча бусулба вежарий болчий. Цхьа нохчи вуй хьажа, цӀа хьуна хир верг и ма ву. Хьо санна нохчи вуй хьажа, хьо ду границе вочченна нохчий тхо хьийзош ду аьлла вена ма ву, бусулба нах хьийзабо аьлла вена ма вац. Кхуза хьаварца маьждиге йоьхуш. Соьга бара иза маьждигехь вовшашка тӀе а ла дац, иза маьждигехь вовшаш беттанаш болу нах суна ца оьшу. Цигахь мел йолу къоман ас хӀун до церах? Суна нохчий веза, нохчий къоман бала а болуш, цунца нохчий мотт бийца, цунца гӀиллакх лело ас, вукхаьрца хӀун гӀиллакх леладо вукху къоман бола? Цу цаьрца хӀун лело дезаш ю со? Царна уллехь тӀе охьатеӀарх сан кхидӀа хӀун лелор ду? ХӀун гӀиллакх хир ду цаьрга соьца лело? Ас цаьрца хӀун лелор ду? ХӀун мотт буьйцур бу ас цаьрца? Цундела дӀабаьлла-кх тешам, нохчалла дӀаяьлла дела баьлла-кх тешам. А любой хаттахь массара ша бусулба вара. Ну, нохчи вуй те хьо, бусулба-м хир вара. Хьо бусулба-м ву, но хьо тешаме вац цундела. Хьо нохчалла дӀаяьлла дела. Бусулбан хьуна уллехь волу Ӏаьрбо, кхиниг ма бу. Но уьш муьлш бу хьажахь, уьш хӀун нах бу хьажахь. Хьайн гӀиллакхца, нохчийн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀий хьажахь, церниш бусулба бу. Хьан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш гӀоле ма ду царел. Хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш гӀоле дуй хиъча, хьан нохчий хила Ӏад хӀунда ца Ӏа? Нехан, церан мотт Ӏамош, царна охьа а ца теӀаш, церан гӀиллакхаш хьаэца а ца гӀерташ. Эхь ма ду хӀара. Цундела дӀабаьлла-кх тешам. Стаг воцу дела дӀабаьлла-кх. Цхьа а шега хьоьжуш вац, шен нохчалла дӀакхехьа гӀерташ вац. Ас боху, и до Ӏаьрбойн истореш а ца Ӏамош. Церан геройш и турпалш ши, Абу, Валид, Халид ца бохуш. Вуно чӀогӀа къона хӀу-кх и Ӏабдрахман Автархан. И ахь хаьттачунна мила ву хуур дац цо. Иза Ӏабдрахман Автархано бехк баций, хӀокхунна и ца вовзу. ХӀара газ хилар дуй, хӀокхунна дас-нанас схьаяхьа, хӀара ша-шен къоман истори Ӏамийна а йоцу. ХӀара дой кхечу хӀумаш Ӏамо. Нехан хӀумаш Ӏамош Ӏаш йолу дела дуй. Автархано бехк ма бац ца вовзар. Цо ша дан дезарг ди. ХӀокхунна бехк бу. ХӀара хӀокхунна де ца Ӏамийр дуй. ХӀара до кхин истореш Ӏамош хан йойуш ву, ахь шен къоман истори Ӏамо кхунна хан ма яц. ХӀара до нехан истореш Ӏамош, эца Ӏаьрбаш уллехь хӀоьттина, цаьрца охьа а теӀаш, йолуш ю хӀара. Цаьрца дуй, бусулба вежарий бу аьлла. Бу дера, цундела хьо иза, хьо хьан нохчий гергара дӀа ма долу, хьо царна уллехь гӀерташ дац. Тишделла-кх вай хьал. Вай цунах кхеташ кӀезиг нах бу. Дистхилаш. Цхьа вистхуьлуш вац, аса эр дара. Яра по теме, вай таханлера тема яц. ГӀазкхашна хӀинца вай нах Европехь, цхьацца Ӏедал структураш юкъа а бахана, шайн, хӀун яра, шайн болхаш беш хӀума а хилла царна иза ца дезар, хӀунда ду, хӀунда аьлча, агӀар Ӏедал юкъахь, агӀар иштта, агӀар юкъаметтиг хӀума хилча шайн, агӀан вай нахана агӀар международный закон Ӏемар ду, образованный хир бу, ткъа гӀазкхашна и полезный, выгодно ма даций, хӀунда аьлча контроль дӀа ма йолий вай нах, постоянно цаьрга хилла вайн тӀера контроль, цаьрга пропаганда, короче, дӀайолу-кх и аьлла. Цундела царна и хӀума дезар дац, конечно. ХӀунда аьлча вай нах и цаьрга пропагандих кхин тешар бац, шайн хӀуманна тӀебуьрзур бу, шайн къоман хӀуманна тӀебуьрзург бу-кх уьш. Иштта йолу хета-кх суна. Иза и проброс хьенан ю аьлла хета шуна? Кхузахь деша а ца деза, ма Ӏамо ца деза. Эца гӀазкхий ду, кхуза деша а деш, цхьа цу махе цӀа вахча, цунах пачхьалкх валла дӀакхехьа, кхуза нах хир ма ду, йоккха дика меттиг ма ю хӀара Европа. Деша кхечу мана вай цӀахь дешар дац, цу ма дац. ХӀунда аьлча кхузера нах ю дӀакхехьа езар ю пачхьалкх, вай цӀахь доьшуш бац нах. Хьуьжрехь дешарх вай до образование гӀалара, и образование ма яц. А дипломаш духкуш долу меттехь образование хуьлийла а дац. Вай лайш? А хӀокхера нах бу цига. Цундела хӀокхахь ма деша иза аьлла, гӀазкхаш луъург дуй, и шок лоькхуш. А мегар дац, балха ван мегар дац. Хьо балха а ван, ахь ца бича, хьуна хӀумма а Ӏемар ма дац. Охране ваханчунна хӀумма а Ӏемар ма дац, цига Ӏама хӀумма а ма дац. Цхьа специальность ма ю Ӏама. Охрана специальность ма яц, цига Ӏама хӀун Ӏамор ду, до неӀаре дӀа а хӀоьттина лаьтташ волу стаг, цунна хӀун Ӏемар ду, представь? Цо цӀа веачи, 30 шарах кхуза Ӏен цӀа вахчи, цо хӀун хьоьхур ду, цунна хӀун хуур ду? Бох ма бац, ца ваьлча ден, я понимаю, и беш болчара хӀума ма ца ба. Но къоман цхьа хӀума хьеха специальность ма ю кхуза, мел возможность ма ю. Деш. Ай хьан ца лаьа, эца гӀазкхаш луур, да, цара луург ду-кх и дуьйцург. ХӀунда Европе и хьин цӀа бан нах, паччахь дӀакхоллу ма мотт хууш, специальность хууш, мел долу цара ма ю дӀакхоьру. Нохчийчохь Ӏилма долуш нах ма бац, и молланаш бу и дин цуьнан Ӏилма долуш, и туьйранаш дийца. До того Ӏамма царна и туьйранаш дац. Кхуза просто чӀогӀа деша а, гӀуллакх а болх бан беза, дӀакхайкхабала и дукха коьртаг. Кхуза и хьал тӀехьабахкийтина болу и пропагандисташ бац. Нах Ӏехош лелаш. ХӀун аьлла динарг, кхуза балхо хьайрам дуй, хӀара хӀун аьлла динарг дуй, цхьаьна. Вообще цара кху Европе бахкарца уже кхидӀа къамел дан вообще цхьа чот йолуш нах бац уьш. Афганистане а ца везаш, Европе хьалаьцна дуй. Цул тӀаьхьа уже кхузахь нормально дӀатасавелла, хаза серьёзно там. Балха а цхьа шен гӀуллакх дан а цхьа нормально хаза шен продвижение там по должности туда-сюда. И санна долу хӀума, цу хӀуманна тӀера отбивать беш, кефираш бу цхьа хӀун аьлла динарг ду. Цул тӀаьхьа оцу кефирашийн туалет цӀанъеш, мегаш ду-кх цу кефирашийн гӀуллакх дан а мегаш ду. Иштта просто и противоречие иштта гуш хила ма еза вайн. Просто и противоречие хьагича а тоьуш ма ду. Уже вообще цхьа оцу наха ладегӀа дезаш ца хилар ду. Вайна болх бан а ца лиъча, деша а ца лиъча, отношение йоккха Запад муха хир ю вайна, представьте. Уьш, цара статистика вистхуьлуш, мел хӀун болх беш хӀун ду хьоьжуш. Вай хӀун лорар ду цара? Вай иштта отношение хилча, хӀумма деша а ца деза, болх бан беш хилча. Церан отношение вайна муха хир ю хьовса ца деза вай? Вай царна нах хетар дуй, хӀара хӀун къам ду? Болх бан ца, деша а ца лиъча, вайн лахара мах хадор бу, хӀунда хадо бу, хӀокхаьрга ладогӀа долу, хӀара хӀумаш юй, хӀара молланаш, эца гӀазкхаш йохкийла хӀумаш цаьрга ладогӀа долу. Дац, вай лахара мах хадор, вай лакхара хадабойла ма дац, эца нахе ладоьгӀча дуй, эца молланашка, эца дине кхечун, вай лахара мах хир бу. Цундела ца лору-кх вай. Эцаьрга ладугӀуш Ӏаш долу дела, хӀинца къам ца лору-кх. Барт бац, цхьа хӀума дац, я доьшуш дац, цу ба яц. Доьшуш верг-м шегара волуш вац, хӀокхаьрга деша аьлла доьшуш цхьа а вац. Молланаш деша, деша, Ӏилма деза, аьхьа, вац. Цара аьлла, шегара волуш цхьа дас-нанас доьшуьйту шена луург, хӀокхунах эцна наха ала аьлла доьшуш нах бац, шун болх беш хӀунда аьлла, цара деша а ца оьшу, болх ца оьшу. Ахь болх бийга ца, ахь дешна хӀун ду? Ахь деша а доьшу, эца балха, эца специальность хьайн балха ма воьду. ХӀокхаьрга дуьйцуш долу хӀумаш ца деша оьшуш дац, цундела болх бан мегар дац бах. Охранник воьдуш хилча, ахь деша оьшуш дац, эца цхьа курс ма. Юьхь къам бийр болу хӀума цхьа хӀума эца динехь хезар дац, эца гӀазкхаш тӀехь хӀоьттина цара дуьйцур дац. ХӀара къам къам хила паччахь кхоллийта цара хӀума дуьтур. ХӀунда аьлча вайн Европехь специалисташ кечбича вай цӀахь езар я и специальность, и специалисташ цӀахь безар болуш ма бу. Ца кхоллийта дуй, хӀара мел долу бац, идеологи исламский, и гӀазкхий, меллиг цхьаъ ма ю. И шиъ и къоман пайденна ма яц нохчийн. И Ӏарбойниг яц, и гӀазкхийниг яц. Гуш бай. В одной связке дац, цара къам къам ца хилийта, пачхьалкх ца хилийта, маршо ца хилийта лелош хӀума ду. И къамел деша а ца оьшу, болх бан ца беза боху дац. Иза вообще цхьа Ӏовдал хӀума ма ду цхьа. Нормально дӀатасавелла лекхара цхьана. Нахана тӀехь куьйгалла деш. Куьйгалла деш боху хӀун ду цхьа? Наоборот, кхин болу нахана цхьа хьекъал луш, цхьа и санна йолу белхан меттиг, и санна йолу должность, цхьа иштта хӀун аьлла дина, кхуза ца мега. А там просто там на пособие там или на обслуживающий персонал, короче. Деша ца лууш, болх беш волу дерг. Деша болх бан ца лууш волу стаг цхьанне пайденна хир вуьций бан суна. Цунна хӀун стаг хир ву? Цхьанне пайденна хуьлийла дац. Я доьзалехь хир вац, я шена хир вац. Деша ца лууш, болх бан ца лууш. Цхьана стагана, къомана вообще дуьйцур дац, я гергарчунна, я чохь волчунна. Цунна хӀумма хир яц. Это обыватель. Цхьа нехан хӀуманна тӀе а хӀоьттина, дац цхьамма аьллера аьлла, деша оьшуш дац, хӀара дац, и хьанам дуй бохуш. Цунна хӀун стаг хир ю? Цхьа дийцина цхьа хӀума юй, цхьа шок йоьхуш йолу хӀумане ладоьгӀу. Цул тӀе боьрша стаге ладогӀа, хьоьх стаг вер волу хӀумане ладогӀа, хьайн къамел къоман пайденна хила бохуш волу стаге ладогӀа. ХӀара цхьа гезар юй, жӀаьлеш йолу дукха яржана йолу дуй, хӀара хӀумаш. Цаьрга ла ца дугӀуш, цхьа къонах нахе пайденна бу, нахе ладогӀа. Хьекъал долуш нахе ладогӀа. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Цхьа дуьйцуш ма вац, хӀун тема ю кху чу, по теме цхьа хиллачу вопросан кхоллалур дара. Кху чу религия юьйцуш юй вообще или только политика? Кху чохь религиозная тема, цхьа с политикой связанная яла, так, как бы, это нормально ду. Вуьшта кхечу группе чохь. Цара воля ду цунах, даже так. Вот где пересекается религия с политикой, и где она входит вот в это, свои политические там обязанности или там пытается, да, войти в политические вот это вот, задать тон обществу, вот, и санна долу хӀума иза мел негативно хилар, как бы, и тема. На это акцентировать деш иштта. Дийцича нормально дара. ШариӀат дӀахӀоттийча цӀа бохург бу Европе дӀабахана берш массо а кхузахь шариӀат хуьлий цӀа бахка желание ма хигийца. ШариӀат дезаш берш. ШариӀате бан лууш хилча, Афганистане дӀабахана хир ма бара. Ну, цхьа чӀогӀа цӀахь шариӀат дезаш хуьлу-кх уьш массо а. Иштта полный противоречие ю-кх цигахь. ШариӀат дезаш верг и долчуьнга дӀабоху ма веза. Разный хӀумаш дуьйцур ду кхара, цхьа хӀун яздина, со хьавогӀуш и дацарий, со хьавогӀуш йимарий, со цхьана новкъахь дуьнен чу веларий, цхьа хӀун яздина дар. И хилларш, лелларш, и разный хӀуманаш дуьйцуш сага а ма вац, и тахана ахь и нахана полностью декларировать деш, нахана и навязывать деш, аха, иштта бен дац, и ца дезаш верг шу кафир шу бохуш, хӀума дуьйцуш волу стага. Сегодня есть возможность полностью туда переехать в шарикат. Даже помогаем. БӀаьвспачо аьлла ду, полностью гӀо деш ду. Шарикате дӀаволучун. Аса цхьанне хӀунда хаьттира, потому что шариӀат дӀаоьттинчул тӀаьхьа вай цӀахь бан беза шорта болх бу, шорта къахьега деза, шорта молодой сийлаш беза Европе дӀабахана болу. Цига Ӏахайшина шариӀат интернет чу дуьйцуш берш бац, уьш хьан цӀа а баьхкина, чӀогӀа пайда хир бара уьш, цӀа бахка кийча буй те шаьш, Далла хаттар дара иза. Переформировать еза мел йолу, кхузахь мел йолу движение. ТӀаккха кхузахь бан безаш алсам болх бу. Цхьанне самукъадаьлла долуш ситуация яц, кху шариӀат дӀахӀутту ближайшие лет 10 самукъадала ма хир дац, шорта бан безаш болх хир бу. ТӀаккха Европехь санна комфортно хир яц кхузахь жизнь ала гӀерта. Вообще хир яц. Вообще дуй. Иза хаа ма хаьа, и дуьйцучарна а хаа ма хаьа иза. И прекрасно Афганистанехь, Европехь санна доций хаа ма хаьа царна. То есть они живут в Европе, хотят мысленно, короче, Афганистан, но туда переселиться никто не хочет. Кхин цхьа гена дийца а ца оьшу царна. Нормально, жимма дӀадуьйцург, хьадуьйцург хеташ волу саг, я ша дуьйцург дош хеташ волу саг, иштта. Шен мозгах пораскинуть ден хӀинца. Просто в любой беседе даже хӀинца. Вот ты хочешь, да, ша веза. Цигахь долуш ду и, а цига дӀа хӀунда ца воьду? Ас хьуна хӀара ду, ас хьуна важа ду, ас хьуна цхьа хӀума аьлла, ас вот и ахь ша йолу хьайна мел лохуш йолу отговоркаш, и отговоркаш. Ма боху, юга. Ибрахим, Ибрахим, суна хӀун го хаьий хьуна, и хьайна ца безаш болу нах бац, царна желать дийр ду-кх ахь. ХӀунда аьлча и цига хӀун хир ду хаьа, и дика далахьара, хӀума далахьара, и цига дӀагӀур баруш, хьайна ца безаш болу нах бац, вот ты можешь пожелать шариат. Хьайна ца дезий хьайн къам, вот ты им пожелаешь. Шариатех церан берашна Ӏеловга дуй ца хов, 10 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча берашна шариат долчу махка цӀа бахкалой ца хов, тӀаккха уьш уже шайн Европехь школе дӀа а базбелла, университете дӀа-хьа лелаш болу. Уьш шайн хьан цӀа бахко безар ма буй, тӀаккха шариат дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа царна ловга дац кхуза цӀа баьхкина, кху бардак юккъе суетиться дан, кхузахь цхьа а образование ма юьйцучохь хир яц ситуация, инзаре неразбериха хир ю. Тайповый довнаш хила мега, цхьаболчара шариат ца деза волуш, юха царах латабоьлхуш, вукхара хьатухуш, кхара дӀатухуш, кхуза лет 10 цхьа беспорядкаш хир ю. ТӀаккха, наверно, кху цӀахь Ӏаш болчарна иштта дезаш хир ду-кх царна шариат. Ӏаш Европехь болуш по удалёнке шариат дезаш хир ду-кх царна. Кху цӀахь Ӏаш берш бац, царна хилийта и шариат. Дуьйцуш верг цхьаъ вац, 99% цу цӀа вогӀу волуш, тӀе вай цӀахь никогда дӀахӀоттайта дац. Цу тӀехь Ӏамал дац. Эццахь Ӏа хевшина а пропагандачаш Ӏаш ю. Кхин хӀума а дац. Тахана цӀахь Ӏаш чу хьада чу дайта дац, шариат дуй. Тахана кху арахь дуьйцуш долу тема нийса вообще почти цхьа а вай цу цӀахь дукха дӀакхаьчча а дац, хӀунда иштта мархий ламаз аьлла Ӏаш ву дукха вахарг. Эца преображаться дан, а так ховш цхьа а дин хууш доцуш, иштта цу чохь хьадуьйцург бен. Иштта хьабохуш бу. Тахана шаьш чӀогӀа къамел дичахьана, ша чӀогӀа нах хуьлу моьттина, дагадогӀу суна, и первый тӀом дӀа а баьлла. Цхьа а тӀом бина а бац, и цхьа а балана, со ваххабист ву бохуш дац, тхо ваххабисташ ду-кх бохуш, цара дуьйцуш дагадогӀу суна, юьртахь. Тхо ваххабисташ ду-кх. И тӀом дӀабаьлла, ваххабисташ ду-кх тхо. Ва хӀай, ва хӀин чӀогӀа нах ду, тхо цӀена нах ду, чӀогӀа нах ду бохург ма дай. ХӀокху нахана шаьш цхьа шариат баьхча, халифат баьхча, цхьа чӀогӀа нах дуй, шариат аьлла чӀогӀа нийсо езаш цӀена нах ду. Шуна-м нийсо, цӀено езар болх бан лууш дуй шу? Шу до, шуна и цхьа нахана тӀехь хӀотто лууш. Хьан хьайна тӀехь хӀотта лууш валахь, тахана дӀаваха йиш йолуш ма ву. Хьан хӀун до, халкъана хӀотто а ца гӀерташ, хьайна дезаш валахь, тахана ваха меттиг ю хьуна шариат долчу. Ахь хӀун до, халкъана хӀотто а ца гӀерташ, хьайна дезаш ву ваха лууш, до халкъана хӀоттаделли а ца веш, дӀаваха тахана. ХӀан-хӀа, хӀара ца воьду тахана, Ӏад Ӏийр ву, халкъана хӀотто гӀерташ ву хӀара. Ша дӀаваха, тахана хьо дезаш волу, хьо дӀаваха меттиг ма йолу, ИбрахӀимас ма аллара, оха ахча вовшах тухур ду-кх хьо. Валийша цхьаъ волуш ван. Хьо халкъана хӀотто гӀерташ ву. Хьо шариатехь ваха лууш вац, кху шариат дац, хьо кхуза вехаш ву хьо. Хьо долче дӀаваха хьайна дезаш хилча. До халкъ Ӏаддита, царна хӀутту ца хӀутту, цара хӀун хир ду, цара хир ду дац, тӀе цунна хьоьжуш ца Ӏаш, таханехь долче дӀаваха веза, ахь хӀун до? Хьоьжуш Ӏаш, хир ду дац ца хууш долу-м дуй? ДӀаваха веза. Заодно цигахь муха ду хьовга ду аьлла, на своей шкуре. Шариат долчу махкахь муха. ЦӀахь ца хилча, ца миккху хьуна цӀахь. Вай хир ду дац, ма ца хаьа, хьо хьоьжуш Ӏачул тахана доцчуьра дӀаваха йиш йолуш ма ву. ДӀаваха, суданский ду барий вай? ДӀаваха Судане. А Суданехь хӀун ду хьажахь тахана? Вайн суданский шариат барий, хӀун барий, ИбрахӀим, муха дарий? А Суданехь тахана хӀун ду хьажа, и шариат хӀоттойр? ТӀе таӀ тӀом беш бойуш боху. А до вай юьйцуш йолу меттиг юй до, тӀай кӀел хӀун боху? Циге дӀавахьа, цига хӀун ду хьажахь? ХӀунда ца йоьду? Цхьа гӀур бан вай. ДӀавоха Судане. ДӀавоха церан хьаэций. Муха ду хьажа, царна эца къоман хӀун дина хьажа цара. ТӀе таӀ кхоъ ца беш бойуш бу-кх цара. Къа ца хеташ бойуш бу-кх, зударий бераш тӀехь. Каравеаниг цара къиза мел бойуш бу хиъча гӀур ду-кх шуна. Бусалба нах бу шуна уьш. Каравеаниг мел къиза вуьйш ву хаьий шуна цара? ХӀара керста нах цецбуьйлуш бу-кх. Цара эццал къа ца хеташ дац вовшийн деш. Иза нохчашна ма ду вайн динарг дуй. Цундела и марзо дӀаеллий вай, тешам дӀабелла, значит, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дӀаделла. Иза вай дийр ду, хӀунда аьлча и гӀиллакх-гӀуллакх вай диснехьара вовшийн къахетам хила, яхье-хьуьй долу, и тешнабехкаш, ямартлонаш. И вайн дӀадаьлча, вай орца хьоькхур дерш бу-кх вайн юкъехь бовла. ХӀунда аьлча и гӀиллакх-гӀуллакх, марзо мел ду дӀадаьлла дела, эхь. ХӀара орца хьоькхур дерш, хӀорш бай уьш, Суданехь берш буй, хӀорш цаьрга дӀатоха мегар долуш ма бу. И шариат бо куьйгаш, когаш бо гӀерташ берш ма бу, шо кхара боккхур бу де, корта боккхур бу кхара. Куьг доккхур ду, хьайниг сайниг дац, шениг доккхур. И ма ду, и нохчалла дӀаяьлла дела. И нохчийн юкъехь и хӀума яржо гӀерташ ма бу уьш. Царна хӀун гӀиллакх-гӀуллакх хир ду? Уьш цхьаннех куьйгаш да гӀерташ, и шариат дезаш бу уьш. Аша хӀокху цхьанна хӀун хьоьжуш, определиться ца луш. ДӀагӀо, до, хир ду дац уьш, цӀехь хьоьжуш ца Ӏаш, дац, дӀагӀо, тахана долуш. Хьайна дезаш волу тахана дӀагӀо веза, хьо халкъан коча долла ца. Хьайна ца деза, хьайн халкъ ца деза иза, дац, хьо царна коча долла гӀертар ву, хӀунда аьлча хьуна хьайн халкъ ца деза дела. Хьо мостагӀа волу дела къоман. Хьайна деза долчу дӀагӀо веза-кх. А ша вон дац, Швецехь а, важа вукхана а. Эхь ца хетар бан, и стагана дац, просто эхь ца хетар, шена и къамелаш. Шуна хӀара мел волу нохчи ледар ву моьтту шуна, а? Аша цхьаболу нах шоьга ладугӀуш, шоьга ладугӀуш мел верг ма вац нохчи. Шуна шайн ладугӀучарна шу дезаш дац. Шу цхьа авторитет шоьга, аша дуьйцучуьнга ладугӀуш, шоьгара цхьа хӀума хьа а оьцуш, ахьа юьйцург цхьа дош хеташ Ӏаш. Цунах цкъа а стаг хир вац, тумсога ладугӀучунах стаг хир вац. Кхечуьнга ладугӀучунах стаг хир вац. Цундела цунах авторитет дина, цунах воллуш волу дуй. И шел хьалаеана, цунах стаг хир вац. Тумсос цхьа а нохчи хӀума, цхьа а хӀума а дац цо дуьйцуш. Цуьнан нохчийн кхетам бац. И шен шок доькхуш Ӏийр ву, и вон Ӏийр вац. Хьо цуьнга ладугӀуш волу, хьоьх цкъа а стаг хир вац. Тумсо воцуш верг вуй, хьо цул лахара хир ву даиман. ХӀунда аьлча цунах стаг вина лелаш волу. Ткъа тумсо хӀун стаг ву вайна хууш? Хьо цул ледара ма ву, цунах стаг вина, цуьнга ладугӀуш Ӏаш волу дац, цо хӀара бар, важа бар бо. Хан йойу стаг ма вац. Просто цо хӀун бан хьажа, цхьа ладогӀа, а вист цунах цхьа хьалаьцна, и цунах стаг ву хӀума ма дац. И шариат дуьйцург Европехь цхьа а иштта постоянно балхахь гина бац суна. Берриге цхьа балха ца баха бахьанаш лоьхуш иштта бу-кх уьш цхьа кхета, со иштта-м кхета балха болуш хила, боцуш хила, но иштта цхьа дукханаш берриш цхьа временный балхахь гина суна, а так биснаш берг цхьа и балха ца баха бахьанаш лоьхуш хила-кх уьш. Тахана хӀинца прогулка еш ву со, и зал чу вогӀуш волу кӀант вуй, цо ша хьадуьйцу, вистхуьлуш баккха цо кхуза болу нохчий бийца, хӀунда аьлча хьан вен дайта шо ду, аккха вистхуьлуш. Цо ша хьадуьйцу, кхин цӀахь аьлла кӀелиг цо. Цхьа а болх бан лууш вац, цхьа а ма дац. ТӀаккха цунна цхьаьнций гергарло ма ца деза. И цхьанний хӀуманна пайденна ма вац. Но цунна мила везар ву? Цхьа сом долу нохчийн лоьхур ву цо бакъдерг аьлча. Шегара. Но шегара и цхьанне пайденна хир вац. Цундела шена а вац, и хӀума дан лууш а вац. Цо хьанца хӀун гергарло лелор ду? Хьанна хӀун накъост хир ву? Цунна хӀун хир ю? 30 шарахь Ӏийчий бан иза. ХӀун до цунна? ХӀинца иза кӀант ша хьадуьйцу кхуза долу хьал дуй. Иза ву, иншааллахӀ, машааллахӀ, бохуш вуй, но цо шайна юкъехь дерг хьадуьйцу, и нохчий долу хӀума дуй, дуьйцуш дайта шо ду ша баккха кхуза вена. Хетий? Иза ву охранехь волуш. Хетий? Да, Ахьмад, халяв юй, халяв лоьху-кх цара. Шух хоттадар ас. Я не знаю, можно ли этот вопрос задавать или нет. Точнее, безопаснее ли это задавать. Вот среди тех чеченцев, которые вы знаете лично, которые вас окружают, есть, ну, и именно среди молодёжи есть ли образованные люди, которые владеют различными языками, английским, например? И много ли их? Иштта бу, болу образованныйш бу, образованный боцурш бу. По-разному бу уьш. ХӀун бахара? Процент, процент. Просто интересно, какой потенциал. КӀезиг ма хир бай уьш. Процент ма ю цо. КӀезиг хилар. Хир бу дера, есть везде, конечно, есть. Но кхечу къоман Бангладешера хьабаьхкиниш хир бу кхузахь. Амин со до Ӏийна волу гӀалах, цхьа пакистанец вара, шен туька ю цунна, мел долу ма ду цунна, телефонаш юхкуш вуй, тӀе ахча цигахь дилар, разный. Хир бу. Но нохчи, именно нохчи, нохчи боцураш, нохчи. Ну, нохчи вайнаш кӀезиг бу-кх уьш, кӀезиг бу-кх нохчи юкъехь, кӀезиг бу-кх хьагарехь, хьадийцарехь, кӀезиг бу-кх. Ну, эццал хила, дукха хила дезаш ма дара вай. А кого больше, среди кого их больше? Среди молодых или среди людей старших поколений? Среди молодых, среди молодых. Да, молодой берш бу оле хилац суна, ну, да, просто ши образованный вег, ши балхахь хила, ши занят хуьлу, ши массо, ши хӀуман. ТӀаккха хьуна иштта дукха ца гу, иштта шай бомбон иштта, а так образованный воцург, и шариат дуьйцурш, иштта берриге шай дан хӀума доцуш, хьо арахь миччахь хенахь хьуна гу иштта шай, мукъа ма бу иштта, хан ю цари. Дика бу, образованный берш болуш. Хьабаьхкиниш иштта болх беш хуьлу бай, цхьацца къомаш перечислять ду цо, болх боц бах, дукха бала хьабаьхкина. Нохчий болх бан лууш ца хуьлу бах, кура хуьлу бах, ца беш бах. Но это дукха минус ма ду вай. ХӀума дан ца лара, ца дашар, кхиниг, кхиниг. Ахь Ӏилман чу, дин чу дирзина дохкуш дац. Хьо дин чу вирзина, валлахь, ахь кхуза, хьо кхузе вена хӀунда воьрзуш ву? Дин чу, кху чу хӀокхахь аьтта ду аьлла, хӀума ма ца баккхахь. Кхуза и кеп лело, моттамнаш лело аьтта ма ду кхузахь. Ваха дин чу вирзина, и цига дӀа ца ве, хӀокхе вена. Цхьа яа а юуш, хӀокхе луш, шега болх бан а ца лууш, дин чу вирзина, дика дерг ву со, Дала луш ду суна аьлла. Вай, хьуна луш шега цхьа эца бух болу наха къахьоьгуш, цу тӀера налогаш юуш Ӏаш ма ву. Паразит ма волу иза чунах. Паразит ма ву, хьо ма деш ма вац. Я надеюсь, что таких людей среди нас меньшинство. Хотелось бы. Но и цӀец кӀанто хьадийцарехь, ма, цхьа самукъадаьлла бойуш болу нах иштта дийци-кх цо. Иштта цо хьадийцарехь ба иза. ХӀинца дукха хан яц суна. Со кхин хьан веана ши кӀира ду-кх со гӀала кхаьчча ба иза. И зал чу вахча вевзина суна иза чохь. Цо хьадийцарехь хӀинца вай дуьйцург ду-кх цо дуьйцуш. Хотя ша, машаллахӀ, иншаллахӀ бохуш, вон, алхьамдулиллахӀ, мел ду дешо. Он сам из них. Но цунна гуш ма ду шаьш ша. Цхьа а вайн юьхькӀам бийр болуш нах бац. Дура ву бегаш беш, или са звук яц? Тесла хьу вуй? Ву, ву, марша йогӀийла. А, звук я, марша йогӀийла, звук я. Хьахос. Не знаю, какой ник у тебя теперь, марша йогӀийла. Мэп. Дистхила цхьа жимма активно по теме. И Фанвизин школехь недоросль дагайохира-кх шуна баккхийчарна, хӀинца ма моьттуш вац со. Иза хенера-кх Фанвизин недоросль, цхьацца Ӏамайора-кх вай. Горе от ума, на дне. Вот. Ву яри. Чацкевиг горе от ума яри. Хлестаковиг ревизор яри. Молчалин, и Ноздрев вош ву яри. Мёртвые души, иштта Ӏамайора-кх вай хӀинца. Фанвизин яхь, эца недоросль цо олу-кх уьш, наука, зачем учить науки олий? Извозчики всюду довезут. Цхьа географи-м Ӏамо оьшуш яц бах цо. ХӀокхара а бах, дин Ӏамийча хӀума оьшуш дац, цигахь мел долу хӀума ду, Дала къинхетам, Дала луш ду мел долу хӀума. Значит, Дала луш ду бохуш, ахь хьайн Далла Ӏамал еш Ӏийча, эццахь уже тоьаш ду, цхьа хӀума Ӏамо оьшуш дац Ӏилма. Эца Ӏарбаш хьалуш ду хьуна, цига ду Ӏилма мел дерг. Ахь Деле дехча, хьуна луш ду, аьлла дац, ахь къахьега оьшуш дац, цу ма хьайн Ӏилма а деш, ламазаш эцциг вовшах а детталуш, Ӏийча хьайн бусулба веш. Всё. КхидӀа, хьуна суна чул сов езаш борш, но хьуна къахьега лууш ца хилча, кхин дан лууш ца хилча, тӀаккха Хьуна, суна езачул сов езаш хилча тӀаккха. Хьо цхьа ямартло езаш, цхьа кӀур-кего безаш, амма дан дезаш ма ву. Я болх бан лууш вац, до лучун дац, иза кӀел а хиъна везаш ма ву, до луш йолу муьй до, иза керстаг цуьрах везаш вац, со боьха хӀума хета хьуна, тӀаккха хьалал ду, иза хьежа хьоьжу, жижиг хьалал дуй, даций, хьалал бен дууш ваций, сабар дел, цара луш долу ахча дуй те хьалал? А? И хӀун ахча ду те? А иза къаьстта ахча хьалал ду даиман. Жижигий кхиниг хьалал дуй, дац. ХӀара къесто волало кхара. Хьане, а хӀун дай полностью къастадеш, къастош. ХӀокху хӀун эр ду, бакъ куьйга яа мегаш дуй, дан сабар дел, ахьа юуш ерг, ахьа бакъ куьйга юуш ерг, и ахча до цхьа, нехан ахча ма ду хьуна луш цхьа къахьегна волу цхьа немцочо волу, француз волу. Ахьа бакъ куьйга яр дӀанислуш ма дац, цуьнан хьакъ дууш ма ву. И болх беш ву, хьо ма деш вац. Бакъ куьйга йиъчара хьаниг дӀанисделла, хьо цӀентаг хила иза, и кафир ву, и боьха хӀума, хьо цӀентаг ву. Цуьнниг дууш волу бакъ куьйга юуш ма ву. Хьо маьждигехь ву, хьо цӀентаг ву. Важа боьха хӀума маьждигехь яц, и е езаш ю. Цо цхьа а мала урс хьакха мегаш ду, корта баккха мегаш ду, хьо циге а вахана, маьждигашкахула цӀентаг хьо лелаш, а важа кафир ву. И немцо, француз, хьо цуьнан юуш волу, хьо ма цӀентаг ву, бакъ куьйга юуш, Делахь, ма ялсамане гӀур ву стаг. Важа кафир ю, важа вогур ву шу-кха. Алай, ма цӀена нах ду, ма бусулба нах ду. Иштта ду-кх, хӀокхеран хӀума дац. И насчёт хьалала дац, иза ленти чу кхоьссина ю, до фен яц, цуьнан царна тӀера наклейкаш хьайохуш, до керстанех яамаш йонаш. Юха и наклейка хьайоккхуьйту, кхин наклейка латоьху хьалал олий дац, йоккха склад йона. Иза юкъахь жижигаш дона, мел долу хӀума дона, потамаш йона, уьстагӀ жижигаш дона, дерриге тӀе наклейкаш йохкуш, дальше йогӀуьйту цара. А шозлагӀа дерг, и нах бац, со волун. И нах бац, уьш двойной проигрыш а бу, цхьана агӀор хӀокху дуьнен тӀехь проигрыш а бу уьш, шайна цхьа Ӏилма ма Ӏамийна хӀума ца деш. А вукху агӀора лицемерить деш бу, цигахь уггар бухахь буьтур бу боху уьш дац. ХӀинца эцу керстана вела а луш, векха а луш, дуьхьал иштта хабарш дуьйцуш цаьрца лелаш ву и, шена ахча лучохь дӀаса. Юха и цуьнан букъ ма тоьхна, уьш бай беш, бай хӀара дан деш, дай бохуш хӀумаш дуьйцуш лелаш ву и. Лицемераш, цара иштта деш болу дин чохь уггар бухахь буьтур бу аьлла болу нах бу-кх уьш. Шинне а ву проигрыш а ву-кх уьш, хӀара вац а ца хууш. Ала, вочо велон со. Да, ветеран, аьтту дӀадаьхкина, например, СВО, джихад, я цхьана хӀума лачкъина, аьтту дӀадаьккхи-кх Машарипов. А аьтту дерг вала а вен, чанге а этӀийш хуьлий, важа куьг уже пайден дац, аьлла. И хӀинца и цхьа достоверность хӀума аьлла хац ас, и хьалха цхьа книга йоьшуш, хӀун книга яра даг ца догӀу. Но и насколько достоверно аьлла хац, но ас и ешнера. ТӀаккха и тӀом боьдучу имам Шамил чохь волчу цо дуккха нах байина, нохчий байина. Цо суьйлий ца байина, нохчий байина. ТӀаккха цуьнан и гонахьа и суьйлий и бригада хилла цуьнан. ТӀаккха и тарш тухуш палаташ хилла цунна лелош даиман. Представьте, палаташ буй, уьш хилла цунна лелош. Куьг доккхуш, хӀума доккхуш, корта боккхуш цунна нах хилла. Иза хилла хууш бу уллехь. ТӀаккха нохчаша хьал тишделла хилча, хӀокхо реза воцуш волу стаг куьг доккхуш хилла. Юха тӀаккха цара шаьш язъеш ду-кх цо иштта, по шариату аьлла. ТӀаккха юха цхьа хан яьлча, тӀаккха тӀом бан нах безаш ма бай цо, хӀора тӀедиллина хилла цо 10 стагана, и да, 10 стаг вала везаш тӀемало. Ну, тӀаккха юха куьйгаш доцуш нах гуш хилла кхо ша бойуш. ТӀаккха къойла йина баьхна цо. И бехк боцуш болу, хьийзош болу нах бац, ахь церан куьйгаш, хӀумаш дохуш хилча, дуй? Вуьшта цхьа а агӀо йитина яц ахь. Ну, хӀинца хӀара хӀумаш хьадуьйцу-кх вай, хӀинца хӀара ямартонаш тешнабехкаш болу нах буй, хӀума дан, уьш Ӏедале баьхкича, халкъ муха Ӏийр ду аьлла хеташ. ХӀинца хьан боьха хӀума Ӏедале еача, и халкъ дика Ӏуьллур ма дац. Цо-м, и-м дика Ӏийр ву, эгӀа а бийр бу, цо ямартло а йийр ю, цо жижиг подделать а дина, и хьакхийниг этикетка а хуьйцур ю, кхин хӀума а дийр ду. Но ямартло мел долу ма яц халкъана цунна дан хуур ду, но шен хӀума-м дицдийр ду цо, шен гергарчеран а. Цо-м шена и цӀенниг дуург хир ду жижиг, хьакхийниг ца дууш. Вукхарна и дааор ду. Но иштта нах нисбелча, халкъ муха хир ду те, вот представьте, хӀара нах буй нисбелча. къахьега лууш боцуш, деша лууш боцуш, хӀунда аьлча дешийта лууш боцуш, шайн къоме дешийта лууш боцуш, царна болх бан меттиг создавать ца еш болу нах Ӏедале баьхкича, и халкъ муха Ӏийр ду хьовсийша? ХӀунда аьлча хӀорш шаьш лууш ма бац. Вот и нах Ӏедале бахкийта, и халкъ муха Ӏийр ду хьовсийша, вай халкъ нохчий муха Ӏийр ду? Эцу нехан нохчийн къоман предложить дан хӀун ду? Цхьа а ма дац. Цара и вай до ара, Бутос ма-аллара, тӀай кӀелгӀа долу и, уьш санна Ӏойтур ду-кх вай. Дера ду-кх, уьш санна Ӏан дезар ду-кх вай, гӀийлий, меций дуй. Кегий зудабераш дохка а дохкуш, Ӏийр бу-кх уьш. Цо шен и, цунах бахам баккха дуй, юхкур ю-кх шен йоӀ яц. Маре йогӀуш ма яц, цара юхкуш ма ю. Гуш ма ду, маре йогӀур кхиниг, другое дело. Юхкуш. Иштта эцу хьалха доккхур ду-кх вай цара. Эцу нахана вай цхьа а дика хӀума хир дац, церан предложить дан вай хӀума а дац, шайна а дац церан хӀума. Шаьш бац хӀума далуш. И с утра до вечера буьйсанна вижа а ца вижаш, вайн цхьа хьехамаш Къуръан доьшуш вара и таг, вижа а ца вижаш вара. Цо шина сахьтехь наб беш хьала юха Къуръан дешар. И цо доьшур ду, но халкъана цо хӀун дийр ду? И Ӏедале кхаьчча, цо эцу халкъе дойтур ма дац хӀума. Цо хӀун дуьйцур ду? И Къуръан дуьйцур ду, хӀокху яздина бохуш, и хӀумаш дуьйцур ду. Халкъана цунна дала Ӏилма дац. Цо болх бойтур бац. Вот и, цундела и вай и тӀай кӀел беш циге кхаьчча санна, и нах Ӏедале баьхкича, цига цара халкъ охьа а таӀийр ду, цаьрга шайн ма дац Ӏилма. Церан хӀун Ӏилма хир, церан хӀун пайденна хир бу? Нохчийн къоман эцу нехан предложить дан хӀума дац. ХӀинца эцу ленти чохь ю шайна, шайн дог дагӀа хьовса, английский ца хиъча, хӀума дац шуна, примерно цара деш дерг хӀун ду, эцу английский маттара дуьйцуш ду цара деш дерг. Этикеткаш хьайогӀуш, кхинаш тӀе а летош, иштта хьалал ю бохуш, хьалал этикеткаш тӀе а летош дӀаюхкуш ю, фен царний важа хьайоккху, фен юй цуьнан иштта йохайогӀур олий, хьайоккхий, хьалал тӀе лато. ТӀаккха и по всем магазинам дӀасайоуьйтуш ю боху и чохь, юха тӀаккха маьждиг ду гойтуш, маьждиг чу дӀадоуьйтуш ду бах, иза дац. Аллилуйя. ТӀаккха цара боху, гуш дуй шуна, бах, бусалба нах лелош долу хӀумаш. Ма йоккха афера цара йогӀуьйтуш ерг. Шек дӀа а боцуш, уьш дӀа а йогӀуьйтуш бу. Шайна хаа а хууш дац, хӀинца цара ма-аллара, бисмилла аьлла, урс хьаькхна а доцуш хӀумаш ю-кх цара. Нахана дӀасайоуьйтуш, хьалал бохуш дан, просто этикетка етташ дац. А туькан чохь волчунга хьалал ю, вай юьртера къаьхьа де бохуш, цо. ДӀавала, къаьхьа де ду и цара лелош дерг. Кхидела я яц эцу нехан. Харцо лелора, пуьчу боттаре, милое дело для них. Хилара урс хьакхар дуй, урс кхуьнан бен хьакхаш дац, цунна кхиъ яьлча бен. И хӀума хьанал цунна йогӀург эцу устагӀа балла хӀума дац, дӀакхачош. Къа хьоьгуш кхиийна хила еза шен. Эхь къа хьоьгуш, эцунна йогӀург дӀакхачош, меций ца латтош, долу а деш. Урс кхуьнан бен хьакхаш дац. Цо кхара, и мел ю процедура пропускать йо кхара, урс хьакхар бен кхин гуш дац. Хьуна ахь юуш ерг, цуьнан бух мичара бу хаа деза. СагӀина луш елха, понимаю, хьуна сагӀина. И сагӀина луш верг хӀун ду, мила ду? Ахь юуш елха, оьцуш елха, ахь къахьегна юуш ю яц, хьай ахчанах. Но ахь даиман юуш ерг, ахь цкъа а эцу юкъа къахьегна а доцуш цхьа нехан, цхьамма луш долу ду. Дуй цхьа немцочо, французо, кхечо луш дерг. Ахь къахьегна а доцуш юуш елха хьуна и хьанал хуьлийла а дац. Ахь юкъа цкъа а къахьегна а доцуш, даиман цхьа луш йолу хӀума юуш. Хьо ши куьг а долуш, кхин хӀума а долуш, хьо волах бац. Ну, тахана болх бац, цхьа бага гӀерташ кхин хӀума дац, ахь ца бахь, воккхе балур бац, хала а хуьлу кхуза. Но, значит, и хьайн бере дешийтахь, хьуна и хала белхаш ца бала, и хьайн бере и хала белхаш ца бай, цунга деша мукъане а цо аьтта беш бийр бу хьуна. Ахь эцу бере а ца дешийта, цунна а ма ца хуьлу и хала белхаш бан аьтта ма дац, кхузахь кхечанхьа бан безаш ма бу. Ну, значит, хьайн бан ца лаахь, хьайн бере дешийта, цунга мукъане а хала белхаш ца бай. ТӀаккха цо Ӏилма хӀума а делахь, специальность а делахь, цо шен уже аьтта бер цунах таг хир ву. Доге а вахана, цхьанна латта а везар вац, цхьа хала белхаш бан а безар бац цунна, арахь нуй хьекха а безар бац цунна. Цунга мукъане, значит, ца бай, цунга мукъане деша, ахь цунга деша а ца дешийча, ахь цо хӀу, он не готов к жизни. Ахь кеч ма ца вина ваха. Нана юкъехь лела, хене вала. Хьенан бехк бу, хьан хьай бу-кх. Потому что ты сам такой. Соответственно, и дети твои такие. А уж и кеч ма ца бина. Те, кхин аьтта вист хуьлуш стаг вац, тахана, я не знаю, молчанка ловлуш ву. Ас тема хийций? Хила, всё равно хазу ма. Тахана ярса, жимма цхьа исторический исследование йина ас вайн маттах лаьцна. ЧӀогӀа интересный хӀуманаш гучудаьлла суна. И вай грамматика юй, и составить йинарш, вай учебник составить йинарш, уьш милаш бу хьажа, хьийжа со интернет чу, вот полазил я, нашёл я. ХӀинца и вайн дина цара и дуй, и вай лартӀе и грамматика излеш ца еш, мотт юкъера. И как я и подозревал, точно суна и сан подозренеш полностью подтвердиться а деш, гучуевелла и история. Оказывается, вай маттан грамматики и хӀуми Ӏуьйлуша, в 1938 году это всё сделано было, отдано академику, вернее, профессору, не академику, профессору, так, Николай Фёдорович, у меня Яковлев. В 1940 году. Астагфирулла, опять наш брат мусульманин. Да. В 1940 году этот профессор Яковлев и был, короче, как бы под его руководством эта грамматика была составлена. Синтаксис чеченского литературного языка, короче, морфология, цунна гӀо деш, при участии, то есть нохчийн мотт хууш ма вац и Яковлев. Цхьацца дошнаш хууш хир ду цунна, на Кавказе уьш а еш, вылазкаш еш, Ленинграде Ӏаш хилла. И цунна гӀо деш был Хумпарова бохуш зуда ю, да, Саидова, опять-таки зуда ю, и Бекова. То есть кхо зуда ю, уьш тоже шайтӀа. Суьйли кхо. Не-не-не, нохчийн, ца хаьа суна, уьш бу, короче. И кхо зуда ю, цунна при участии. Фамилияш ю, суьйли фамилияш. Ю? Да. Ну, чеченоговорящие хир бу, уьш суьйли бара. Они помогали ему как бы это составить. А цунна шен и премия елла, и сталинский, наверное, сталинский мел хир яц цунна, но шен, да, звание елла, цу тӀехула он как бы диссертация санна ма ю, Ӏуьллуш. ТӀаккха цунна и хьаэцна, цунна болх хьаэцна, цу тӀехула йина вай учебник, оказывается. Учебник еш, вот Яковлевс язйина научный труд лоруш, и как бы язйина Яков научный труд, цунца в 40-м году выпустили учебник, и там три это, кхо, да. Гугиев, Хумпаров. Кстати, Хумпаров ма я цига хьаэцна. Очень интересно. Да, цунна зуда ю, видимо. Семейный подряд. Так, Гугиев, Хумпаров и Чентиева бохуш цхьа зуда ю. Видимо, шен Чентиева фамилия елла цо, шен грамотно хууш оцу хенахь. Не деда и цӀе хӀун ю ша аьлла, дӀа а ца яздина, она, видимо, шен тайпанца яздина цо. И кхоамо уже в 40-м году под ихней как бы фамилией уже вышла вот эта грамматика. Они как бы переводом занимались вот этого труда, ну, учебник еш цунна. Оформили в учебник труд этого самого Яковлева. То есть Яковлев... Тесла, бехк ма билла, Яковлевс ма даггах болх буй. Да, да. Не, иштта муьлхха вац, он, правда, в 50-х годах написано, что вот этот самый Яковлев, и 40-й год, и учебник выпустить йина цо, а потом Сталинс преми массо а хьаяьккхина, 20 лет он в психушке, по-моему, сидел. Вот этот человек, Яковлев, академик, ерриг хьаяьккхина, цуьнгара шу. Как обычно, просто использовать и бросить. Сбивать тон, собр дела, мало, я не смогу всё это уместить сразу в голове. То есть Яковлев, я его нашёл наконец-то, поискал его этот учебник, его труд 40-х годов. И там начал его читать. На 322 страницы есть его труд. То есть он, и вукху, короче, вай мотт бац цунна грамматика излеченная. И хьол услари уьш бацара 19 веке, милар цигахь кхин цхьа намай цхьа вара. Уьш бац, хӀунда аьлча они как бы по-новому сделали всё. То есть хӀорш академический подход ю аьлла, хӀорш хьалха дина, а ву вуьш как просто словарь дӀа а яздеш цхьа шайн самодеятельность хӀума лелийна бу кхара услари цара. А этот как бы считается уже золотой медалью. Московский университет яьккхина, большевикаш революцию йоккхуш хилла, правда, в 17 году. То есть хӀара цхьа сомнительный такой, но... Фёдоров, филолог. А? Фёдоров, филолог. В 1029 году, 1929 году он вывел слово вайнах юкъадаьккхина стаг ву-кх ахь вуьйцуш, 1929 году. Яковлев баха? Яковлев баха? Ба, ба. Цо юкъадаьккхина ду и слово вайнах бохуш долу хӀума дуй. Цо ду цхьа гӀалгӀай, цхьа этнограф хилла цигахь, по-моему, Мальсагов. ВЧК, сбивать ма вилахь со. Мальсагов бохуш, цуьнан цхьаьна болх беш гӀалгӀай цаьрца цо даьккхина ду бохуш хезна суна, но ша Яковлевс придумать дац, но нохчийн мотт хууш ца хилла. Кстати, нохчийн мотт хууш вац шуна. Понимаете ситуацию? Яковлев не знает чеченского языка, и он пользуется, вот и кхозу дуй, цара хьан олу-кх цунна, вот хӀара и дош ду, хӀара и дош ду, а он шен цхьа лингвистический, ну, шен филологический образование йолуш делает выводы. Ага, например, цара олу, хӀара хӀун ду, хӀара гучуваьлла боху, увидел боху ду, аьлла так. Гучуваьлла, ага, олу цо. Соьга аьлла, никах, брак ду олу вайга. Цо, например, гучуваьлла олу, гучуваьлла, этот Яков делает, ага, ваьлла, значит, окончание хийцалуш, значит, цхьа падеж олу, иштта цо дина ду шуна вайна и хӀума ду яра. Ункар яьккхина вообще. Но он не приспособлен был извлекать грамматику из нашего языка, чисто потому, что он, во-первых, не знал язык, во-вторых, он просто университете деша, студент ву, араваьлла, в 17 году революция, короче, раз, ну, за правильные советские воззрения, цунах цхьа профессор вина, короче, по коммунистически хьалаволуш. Весь его труд это переполнен этими коммунистическими вот этими, Сталин, он явно бохуш. Но изм, да, это нужно было делать в те времена, чтобы ты как бы в обойме находился всё время. Ярослав, бехк ма баккхалахь, хӀун юкъа чудаьккхира цо, я просто не расслышала. Что? Вы что не расслышали? Юкъа хӀун чудаьккхира цо? Окончание, там что-то про окончание было. Я сейчас доскажу, я ещё не закончил. Если, например, цунна и гӀо деш нах буй, уьш бу, как бы, нохчийн мотт хууш берш буй, или нохчийн, гӀалгӀай мотт хууш берш. Уьш бу гӀо деш цунна, короче. И он цара хьабохуш дерг дуй, цу тӀехьало еш ю цо и вывод. Если, например, гучуваьлла аьлча, и ши дош ду аьллехь цара, это, наверное, что какой-то предлоги, как в английском, аьлла, нийса некъе гӀур вара, если он английский знал. Я не знаю, что какие иностранные языки он знал, мы не знаем. ГӀазкхийн мотт дика хууш ву цунна, понятное дело, со всеми его этими оборотами. Но иностранный мотт шица эксперт вури, мы не знаем. И он, короче, и падежный, он, значит, а он эргативный падежи, он падежи бохуш, цо бина гӀурт бу шуна. То есть он составил, как бы, вот язык, ага, вывел из этого языка какие-то последовательности, падежи эти, иштта, цо бина ду шуна, дерриг хӀума. То есть человек, который не знал чеченского языка, это делал. Но выясняя у этих, и хӀун ду, хӀара хӀун ду, важа хӀун ду. А сан цхьа хӀума дӀагойту шуна, в начале его работы, хӀинца везаш ву со цунна, и он как бы этот, примеры приводит, ша и нохчийн матте, хӀун и дуй, важа дуй. Естественно, он заполняет всё это целыми умными. Заумными словами он его, хӀинца йийр ю аша комментарий, со волушинчохь. Заумными словами добавляет он это всё, разбавляет, ну, научный труд ма ю, научный труд тӀехь йина ю шуна верриг учебник грамматики. Смотрите. Подлинное развитие, подлинную полноту мысли в предложении мы получим только тогда, когда мы предложение с неясным, неточным содержанием превратим в точное, верное и полное отражение действительности. Ас шуна немножко комментарий йо шуна. Вай дошнаш дуй, если, например, со цхьана воьдуш ву, воьдуш ву, олу-кх вай. И ву дӀадаккха йиш яц. Ас просто воьдуш аьлча, шу кхетий? Вот чего-то не хватает. Или гуш, например, гуш ву. Гуш ала шу просто. Гуш. Это как в английском is, are, am. Да, примерно. Да. Смотри, давайте я вам скажу, например, я вижу Аниш по-чеченски. Я вижу Аниш саму. Суна го. Нет, гуш ву. Не суна го. Не пытайся литературно говорить. Суна гуш ву ца олу. Суна гуш ву. Суна гуш ву. Я вижу, я вижу, ты говоришь. Ты не говоришь суна го. Го это литературное. Хьажа, гуш ву. Просто гуш, гӀазкхийн маттахь вижу ала. Цу ала хьо, просто вижу аьлча волуш ву хьо. А нохчийн маттахь вижу ала ца ло хьо. Гуш ву ала деза хьан. То есть яц, и ву дӀадаккха йиш яц цигахь. Так вот, он ши нохчийн мотт ца хууш, он это не допёр. И смотри, он это приводит пример, что он думает, что это цхьа индефинитный форма шу вай и глагол шац. Цундела он говорит именно, сюда повторить ещё. Подлинное развитие, подлинную полноту мысли в предложении мы получим только тогда, когда мы предложение с неясным, неточным содержанием, и неясным, неточным содержанием, ю бах цо и ша глагол просто вай отдельно олу ма ца олий, но цунна нет, что и олу. Превратим в точное и верное, полное отражение действительно. Только в этом смысле можно говорить о развитии предложения. И предложение яц бах цо и воьду боху. Воьду. Воьдуш ву ма дези, но он думает это. Поэтому в научном отношении предложения лучше делить на развитые и неразвитые по мысли. Например, в ответах на вопрос «ХӀун до ахь?» «ХӀун до ахь?» он пишет, непонятно, тӀехьа, эн тоьхна цара, арбушшигара родительный падеж. «ХӀун до ахь?» Что ты делаешь? Воьду. Иду, еду. Перевод у вас. Воьду ца олу, воьдуш ву олу. Он этого не знает, не понимает. Он эццахь дӀаволуш вара гӀазкхийн грамматика чу тухуш, короче, шен. Мотт ца хаьа цунна. Воьду ца олу, со воьдуш ву олу, и воьдуш ву олу. Воьду не говорят. Это в русском можно сказать иду. И он, видишь, внизу пишет: иду, еду. В русском языке без всякого. Да, цигахь один момент. Когда тебя спросят, гой хьуна, го. Это иштта ало, ну уж я вижу, или ю, гуш ю со ала деза, гуш ю, или в женском роде, гуш ву в мужском роде. И шиъ ду, но когда тебя только спросят, без всяких этого, ю, тӀедеттийца деш, самый короткий ответ, го. Когда у тебя уже спросили, гой хьуна, го, всё. Да, это ты повторяешь, что тебя спросили. Но гуш ала ца ло хьоьга. Гуш ца ала. Да, да. Ца ала, ас боху, цундела боху, ас хьайга кхаьччий байна алалуш хӀума дац, когда уже тебя просто в лоб спросили, гой хьуна, ещё в утвердительной форме. Го. Смотри, он такую же ошибку сделает со всеми глаголами. ХӀун до ахь? Воьду. Представь, он думает, что так говорят. Воьду. Воьдуш ву. Говорят. Вуду, вуду, чем зовут? Да, смотри дальше, что он пишет. Мила воьду. Кто идёт? Мила воьду олу вай, мила воьду олу вай. Мила воьдуш ву. Кто идёт? Едет. Со. Я. Ну, это понятно. Со ву воьдуш, со ву олу, не говорят просто со. Со ву. Это ву нельзя отделить. Но он думает, что, как и в русском языке, это у нас факультативная связь, она как бы, он не знает, насколько она важна. Я же говорю, что это рабочая лошадка чеченского языка. И вуй, юй, буй, это рабочая лошадка. Всё с этим. Они и за артикль у нас работают, и за связку работают, и за склонение по родам работают. Короче, это дерриг болх беш бу, но он тӀаьхьа ца кхиъна, ну, мотт хууш вац, он просто спрашивает у тех, и хӀун ду, те говорят, нохчийн маттахь, иштта, иза цхьа хӀун яхь ду, хӀун яхь ду, может, вывод еш, академик ву вайн, научный, на основе которого нам грамматику. То есть 3 месяца они, кстати, потратили всего лишь. То есть рекордный срок. Кхузахь муха дара хаьий? И до хӀокхунга объяснить деш берш бац. Цара иштта маре йохуш йоӀ яц. Цуьнга ала дезаш догӀунара иштта, соьга йогӀу йоӀ олуш долу меттана, соьга дӀанисвай те аьлла, дӀавохуьйтуш муха дара и, Ӏарбоша санна никахь. Бутова, балатлайши пока, короче, даже не те меры мотт связанные, короче, не йохмаеш. Хуй, я запись юстера мы нах ладугӀур ма ду, чтобы вот этот бред как-то, короче, кому-то придётся разгребать. Хьажал, в обычном диалоге, так как иначе их смысл остаётся неясным и неполным. Конечно, воьду гуш, это неполный смысл, но так не говорят. Он думает, что это есть какие-то глаголы. Однако в любое из этих предложений можно довести до полного развития. То есть вай предложение до полного развития довести есть, до полной ясности мысли. Например, со воьду, я иду. Так, со театре воьду. Со театре воьду шу ма олу. Кто-нибудь говорит, со театре воьду? Слышал кто-нибудь, что вот так говорили, воьду? Вот олуш, я слышала, в театре вот. Я не слышал, я слышал, со театре или вуьйцуш ву, или со театре вахвал. Воьду, это отдельно не произносится, это вуьйцуш ву, это, видишь, он из неё сделал, как у русских, глагол «я иду», «я еду», и переводит его, это «воьду», «воьду», короче. Представь, как он это себя загоняет в это заблуждение. И точно, представь, я этот труд не видел, но я точно предугадал, понял, как они это делали, вот как они попали в ловушку. Тут удари просто, что если хӀара составить, нохчий бу аьлла суна, там, мальсагов, гӀалгӀай, вай нохчий бу, как оказывается, ца хилла, это вранье. Они вот этот научную работу по извлечению грамматику чеченского возглавлял вот этот, и цун болх бу, и цун научная работа, и цун цӀе, и цу кӀелахь лаьцна. А выше как бы помощник бу, цун и перевод деш как бы цун, чтобы он... Бехк ма билла, Зелда бехк. Мальсагов, Яковлев ввели термин «вайнах» в 1929 году. Да, да. Они ввели этот термин. Мальсагов, вокхун вайнах, хир ма дац, яра нохчийн мотт, гӀалгӀай мотт хууш ма вац. Это для того, чтобы объединить чеченцев и ингушей и бацбийцев, дӀа ма вай. Хьажал, смотри. Иштта, короче, со дгейн ца ваьлла кхуза, я тут только страниц 20 прочёл, и дальше хьожур ву со. Вот уже гуш ду-кх, что хӀун хилла вай, с этой грамматикой хьердаьлла, короче, движение. И падежиш йолуш, короче. Падежиш йина кхо ши гӀазкхи падежиш йолу. Видимо, он решил, ага, раз у них окончание меняется, значит, там падежи, короче. И предлог ши просто вовшах, это тоже не догоняет, не мог догнать он человек. Мотт хаа безар цунна. Мотт хаа безар цунна, кхин моттанаш хаа безар цунна, падежиш йоцу моттанаш муха структуре хаа безар цунна. Иштта, ну, за 3 месяца невозможно, короче. Это вообще, это, цхьа академик веана, цхьа мотт ца хууш. Кхаа баттана, короче, задание, он партийный, всё, акха грамматики национальной республики. Это просто невозможная вещь, короче. А мотт хууш вай, мотт хууш вай, я ещё не знаю, может, что-то там, это, кхин моттанаш хууш, подготовка будет. Цо, скорее всего, смог бы, короче, за 3 месяца там уложиться и правильную грамматику извлечь. Но он же не человек, который не знает языка. Ваьлла шуна со, я комментарий еш, иначе. Тесла, Дела, бехк ма сан мила вац волуш суна, и термин вайнах олург дац, хӀинца дийцира Яковлев, Мальсагов, цаьршимма 1929 год ввести йина ю и термин, и вайнах бохург. Яковлев, мила ву хӀара, Мальсагов, и ши филолог ву, и ши для объединения чеченцев и ингушей и бацбийцев. Иштта ввести йина термин. Собар, собар, собар. Яков Славин объединить ца бечу уьш шаьш тӀаьхьа дуй ца хууш болуш барий. ХӀа, не, хьажал, Халиф, история яздо. Не, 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 собар де, история та, собар де, хьо нохчи ву, нохчи мо. Хаьа дера, вай ву хьо цунна тӀе а веана аьлча, хьо вайнех вуй аьлча, гӀу дера нохчи ву эр ма дай цуьра. Это понятно, это понятно, цхьа запутанность ву вайнина, кхетий? ХӀинца аренца хьо вайнех вуй, ву олу вай. ТӀаккха вайн Нохчийчохь хӀинца муха ду? Вайн вайнехий вуй, ваций, вайн уьш дац, хьо нохчи вуй, ву. ТӀаккха дехьа-сехьа болчара хӀинца вай къестош ду. Вайнах ма дай вай маьлхий, аьккхий, хӀунех динарш, милех динарш бохуш. ХӀинца против нас использовать деш ду и слово вайнах, кхетий хьо? А изначально вести дина ю и термин нохчий, гӀалгӀай, бацбий. ХӀунда аьлча нохчий, гӀалгӀай, понятно, бацбий вой 5-6 эзар Грузехь, хӀинца а цхьацца болу боккхий нах, церан вай нохчийн мотт буьйцуш бу, бацбий бу, кеста бу уьш. Ткъа вай бусулбий, кестий дӀасакъаьстачу хенахь, там, 15-й, 16-й векашехь, иштта бисина-кх уьш, биснехь, вайнах бу-кх уьш, нохчий бу-кх уьш. Иштта и кхо адам объединить дан йина термин ю и. Ну, хӀинца а вайна дуьхьал яьлла и термин, кхетий хьо, хӀинца чу маьлхий, аьккхий, хӀунех динарш, хӀотӀой, мотӀой али, вай доькъу. Вайна оьшуш яц и терминаш, короче, вайна и тукхумаш оьшуш дац, тюркский языкаш. Хьо тарипан хӀунех динарг вуй, ву, нохчи ву, всё, тоьаш ду вайна. Тукхумаш оьшуш дац вайна. ХӀинца вайна дуьхьал использовать деш ю и тукхумаш, и мукхумаш, там, терминаш, мерминаш вайна оьшуш яц. И бацбий буй, кеста буй уьш, уьш кеста балахь вай бу-кх уьш. Уьш хьан вайна хьан тӀеберзо, вай хьато. Ас хьо кистинчу буьйцуш бац шуна, хӀинца имам Шамил волчу дехьабевлла болу Грузии территори, уьш буьйцуш бац шуна. Бацбий бу шуна 16, 17 векехь цигахь бисина болу вай бусулба дин кестий, иштта къаьсташ хилла бисина болу буьйцуш. И бацбий хьатоха беза, 5-6 эзар ву уьш, церан баккхий къам долу нах нохчийн мотт буьйцуш, кхета а кхеташ бу кегийнаш, кхеташ бац уьш. Суна и, как бы, мелкие проблемы хета суна, и дош цхьа, гораздо более как приоритетные, уьш доккха вай. Вай истори хаза яза а дина, Ӏойиллача, хаза и выяснить дина, хаза нормально хронологи олуш, хаза болх-миш болуш, научный Ӏойиллача, цхьа терминаш вайн новкъа хир яц, цхьа терминаш вай бухар бац, шайн лаьа хӀу цара дуьйцу, Алло, называть. Тесла, ага, вай ши ВЧК, Сувалис. Тесла, вай ши, цхьа евро. Сувалис, дех дийцар, хӀинца юьр дийцар. Вайн цхьа главный, как бы, приоритетный задача яц. Цундела и приоритетный йолчу задача юх, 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 на нём спорить даже хайр ду и. У нас есть гораздо более приоритетные задачи в этом смысле. И задачи объединяться, а не разъединяться. Цхьаммо эдар. Вай реальный истори Ӏийча, научный, гиза хилча, бух хилча, а цхьа, короче, цун, ну, де хӀума хир дац. А такие какие-нибудь там люди, которые спекулируют, и они всегда будут, цара вай дом. Дац. Нам нужно на мировую арену, на мировую, короче, в нашу историю вынести. Это её там нету, белое пятно ю шун в истории, кроме войн с руснёй, которые они же зафиксировали, у нас дальше история превращена в ничто. Нас как будто нет. Мы внезапно выныриваем с тьмы веков и зачем-то сопротивляемся мощнейшей руснявой империи, пришедшей на Кавказ. А до этого нас как бы нет. То есть вай из Ӏомадилни из, это автоматически объединит нас. То есть нахи, вай нахи цхьа хӀума новкъа хир дац цу хӀуманна. Это всё, все эти спекуляции, они возможны именно потому, что у нас большой истории доисламской, её, короче, нет. Белое пятно её. Превратили её, разобрали её, нету, уничтожили. А что касается и бацбий, уьш дукха яц между ними. Я видел сам этот ДНК иза, гӀалгӀай волчара цхьаъ вац, он был родственник этих бацбийцев, и где-то было между ними 300 лет, где-то 350. Это раз. А во-вторых, ещё даже при имаме Шамиле суна сайна дийцина, короче, то есть баккхий нах бу, со жима волуш хилла бу баккхий нах бу, у которых дедушки уже вот как раз и Шамиль зама волуш. То есть всё это прекрасно как бы помнили, и которые им это рассказывали, что вай лам чохь дукха керст нохчий было, и даже при имаме Шамиле их было довольно много там. И царна тӀе а оьхуш, оцу имам Шамило, хӀара латтийна бусулба кера дахана, кхуза шариӀат, халифат хир ю, либо ислам тӀелаца, либо дӀагӀо кхузара бохуш, Гуьржийн мохк дуккха нохчий дӀаихна. Вот цигара. Это 19 век. Цхьа хӀу яц, цхьа вам история, я не буду рассказывать истории вот эти неприятные. Но иштта хилла ду шуна. То есть эти нукеры, комиссары шамилевские ходили и христиан выгоняли, нохчий христиан. Цундела это не в каком-то 17 веке пастырь, да? Прямо сейчас фамилии ю шуна. Например, уьш бац, Хилдиро Алхановар бу, и они там же, как в Гуржии бу, какой-то Алханашвили олуш. То ясное дело, что это одни и те же. И таких примеров много там, короче. Дальше. Цхьа тенденция заметить дина ас. Ӏийса куча кӀел ваьлла, веана нохчашна леринарг цхьа хӀума дӀадаккха дезий, хьада цхьа хӀума арабохург буй. ТӀаьхьаре вай, печать долуш вайтина ву бохуш хӀара. Дала алам, къинхетам гӀари, пайхамар ву бохуш, цхьа лелла цхьа чоьш вац, цунна тӀе тевжина, церан къоманна тӀе тевжина лемаг нохчашна. Ну, ю, хьабо цхьа истори юьйцу, и тукхум дӀадаккха деза, хӀунда аьлча, шу муьлш ду шуьга, хьан хӀу дӀайоккхуьйту шуьга, хоьттуш мила ву, дӀаяккха хӀу еза, ца еза. Йо, аша ма атта до и къамел. Иштта цхьа интересно, цхьа умничать деш, цхьа проброс яц, я шу тукхум. Тукхум ахь муха доккху дӀа? Хьо тукхум дӀадаха, хьо мичара хьавогӀуш ву хаьа, ца хаьа суна, да, я хуур ду тахана научный, ю, кефирский прогресс ву, хоуьйтур ду хьо мичара, ну, вуьшта именно, хӀинца тахана хьан вогӀа а ван ду, кефиршна ахча а дина, хьан елла езаш йолу иза анализ. И яла а ца оьшу, и тукхум, тайпа, иштта хьадогӀуш, хьо мичара, хьо ублюдок яц, хьо мичара хьайогӀуш ю хаьа, и тхуна ма дарий, цхьа исследованиеш яа а ца оьшу. Шу аша ма атта хьан дӀаяккха еза, дониг цхьа Ӏадаташ дӀада деза, хӀорш буьйха ду. Вай дӀа а йовлий хӀокху къомера, дӀагӀойша, дӀа шу яха еза хӀокху къомера. Нохчийн къоман дӀадаккха дезаш хӀума дац, шу ю хӀокху къомера дӀаяха езаш. Со ваьлла шу. Аса ма дердара и тукхам тема яра, бехк ма бу ма, просто. Иса ца далуш варс. И тукхам олуш йолу тема иза тахана яц иза, иза вай наследие ю. Тукхам это как бы мини-государство, военно-политический союз. И тукхам вай наследие ю, иза тукхам хилла вай. Тахана просто иштта потомки тех, кто были в этих тукхумах, иштта ду вай. Как сам орган какой-то, да, или как сам какой-то механизм, он не существует. Тахана дац иза, даже тайпа дац тахана нормально болх беш, потому что тахана гӀазкхаша хьан юкъе баьхкина, цара полностью догӀа вай тайпа шайн система. Тайпа иштта вовшах гергарло а долуш, иштта хӀума хилла вай, тахана гӀазкхаша шаьвиг шишан тӀе хавина. Иза, короче, почти как бы утрачено. Но всё равно цхьа наследие ю иза вай. Тайпанаш, тукхамаш. Иза цхьа дӀадаккха деза боху, цхьа дӀадаккха а, ца даккха а, и тахана дац, это как бы къам ду вай шадерг полностью. Но оцу къоман наследие ю-кх иза. Хьалха хилла вай, и тукхамаш хилла, иштта тукхуман Ӏийна ду вай. Как бы на девять военно-политических союзов иштта разбиться дина по тайпам иштта. Потихоньку в один народ перерасти дина-кх вай. И цхьа вайнах олуш долу хӀума, иза тоже как бы Америка хьаеллар дац-кх иза. Вай иштта нах ду, нохчий, гӀалгӀай, Бацвийча, кхиберш там. Иштта нах бу уьш. Массо а просто вай кхин иттаза вай, вай, вай аьлла тӀетоьхча, цигахь хийцалур долуш хӀума дац. Деллахь цхьа выговаривать дан атта хилийта может иштта. Нах, вай нах заменить дина ду иза, аса употреблять ду иза, например, там, ППРН-ца, там. Деллахь, короче. Иштта Америка хьайиллан хӀума дац, и юкъа даьккхинчу, вай всё равно нах ду, что нохчий, что гӀалгӀай там, что, короче, бацвийца. Иштта хӀума ду, сайгара жима комментарий еш вара со, дистхуьлуш болуш. Тесла карт безам бохура сан. Вот это исследование, которое сделано было, цхьана дӀаяздина ю или это просто... Кешнаш боху, цига дакъа ламазе кхайкхам, кешнаш боху. Ой, Лёха, Тесла кху чохь вуй? Тесла сказал, что он книгу нашёл, Яковлев, яздина йолу, кто там был, там, список этих, кто помогал ему в этом деле, соучредителей, ду-кх царах. Я просто думала, 20 страниц он прочитал. Может, он записывал это всё, фиксировал то, что он делал, работу какую-то, Не, ну, он книгу взял, нашёл книгу, говорил. В бумажном виде он книгу нашёл же, сказал это. Мой, нихую там. Он давно говорил, метте вай грамматика нийса яздина яц, гӀазкхаша яздина ю. А сейчас он нашёл книгу и по ней вот сейчас вот, говорит, прочитал 20 страниц, уже понятно, там, вот, или вот, или догадки у него были, как Лёха, и тем более, и те трое, которые этому Яковлеву объясняли, что это значит, не знали ни хрена ни русский язык, а этот вообще не знал ни чеченского. Представь, какая там картина. Это на быструю руку там вот это вот дали сверху команду, накляпали там. Нет, Тесла ж дукха сайн чӀогӀа аса ма, дукха дешнаш. Нормально. Теслас боху, дукха мою грамматику переписать, английский язык, амба атта дара вайн, вообще, говорит, удобно было бы с нашего на английский, с английского на чеченский, амба атта дара бохуш. О, ду, хӀунда ду, ха? Этот русский язык, искусственный язык русской нации же не существует. Это сброд, короче. Вот это дикарей, варваров, нанесут, пускай сами в своём дерьме копошатся. Язык искусственно созданный причиняет тебе больше проблем и неудобств, когда ты пользуешься им вот среди лучше. И, например, англичанин, ну, хайкубо, немец, француз, ну, хайкубо, ты посредником делаешь этого русского Ивана, и ты не знаешь, что он тебе сказал. И он не понял, что ты хотел сказать. Именно русский язык посредника. Там мысли точно. А если ты напрямую переводишь, точно переводишь, представь, да? Там даже в Гугле более 90% серьёзный перевод. На их язык ты и на свой язык, а если просто. А посредника, и он, вот, и всё, тебе надо было, что по проблеме. Кажется мелочью, но это очень большие проблемы нам причиняет. И мелочь, вот, это, там, вай маттахь, нисса кхечу меттанаш дехьа долуш, лела ца дар дуй. ХӀинца ахь мотт Ӏамочунна посредник лаца веза хьан Иван. Ялсамане вуьйчун Ӏарбо ву, шен ден докъа чу веттарг посредник лаца везаш. Дуьнен тӀехь лелачун Иван ву, это нохчичун хӀума яа юй те? Вообще цхьа а йиса, мохк вай бац. Байракх. Такий таро. Вистхилийта, Теслаш сан, и комментарий. Хьалатал до Якубовича цхьа чо баьлла йоккха микрофон ю. ДӀахьовда ю хьалатал. Сом цӀог дойуш ма ву, кху чохь хӀинца хьо вистхила. Хьаелла сеги. А, Теслас бара, ас и 1929 году Яковлевс и Мальсаговс вистийна термин яц, вайнах аьлча. Иштта, цара шайн дагахь нохчий, гӀалгӀай, бац би вовшахтухуш, иштта термин ю, и хӀинца вайна использовать деш муха ю и? Вайн гӀалгӀай, нохчий, маьлхий, аьккхий олуш цхьа доькъуш нисло. ХӀинца вайн против нас бохь беш дуй. Ладно, хилийтийша иштта. Вай доькъуш йина йолу термин ю иза, вай объединять деш йина термин яц, вай объединять деш лелла бац уьш. Термин, может, хулаз, если это наше словосочетание. Умный, цхьа заумный, цхьа словечкаш дуьйцуш, да, цхьа могуш болу нах. И закон-юьртара бу те, оцу связи буьйцуш, со тӀаьхьа положение яц. Волчу ву къомах ву аьлча, аса ца олу со аьккхий ву, аса со нохчий ву олу. Кхечара олу хир ду-кх иштта. Суал йолура, термин, мишта хулаз цхьаьна придумать, а если это наше словосочетание? Вайнах, вай лаьтта, вай мотт, вай это, физа, прономен олу, местоимение, вай наш, значит, нах люди, значит. Что это значит термин? Как это кто-то может придумать? Это просто наши слова. Остальные тайпанаш разделить деш, видишь, по тайпам делить деш. Нах — это не совсем люди, по всей видимости. Нах — это Нах — это же народ, люди, народ. Нах. Эй, нахи, вайнахи, примерно, например, Россия, ши нохчи вовшахкхетта. Чаще не обязательно говорить вайнах. Хьо нохчи вуй, ву, всё. Причём тут вайнах? Кто такие вайнахи? Хьо нохчи вуй, хьан нохчий къам ду, всё. ДӀадаьлла, хӀай ма дийцийша вайнах-динах. И кхо объединять деш йина термин ю, Ибрахим, собар де шайца, цхьа минот мукъана а лойша, Собар де, хьан дукха, хьаверза, Иван, ну, какого чёрта объединять деш ву, Иван разделять деш ву, Ӏарбо ву, разделять деш, хьан бусалба ваша, Иван, и дуьйцуш вац со хьоьга, объединять деш термин, Ивано придумать йина муха волу? Что такого в том, чтобы... Халиф, цо дина къа ва вай, Яковлев кашшур хьала а ваьккхи ала, хӀунда дина ала, цо болу Ростов Ӏаш. Шу коьртан дика дац шу нах. Нас всегда разъединяют. Ингушам тоже сказали, что вы разъединили народ. Что такого? Не историк. Цхьа хӀума дӀаалийтийша, да, ма. От Каспийского до Чёрного моря и латташ долуш Ӏийна бу вай дайша. Аланех дайша дацара шу хьо, именно хьо чохь луьйш ву хьо, аланашах ваша ца веш, я хьуна хӀу юкъа ма ца хаьа. Тахана аланский истори хьакарий, хьан кочаш кӀеллахь, Нохчийчохь. Цхьана северный Аланехь, Осетехь ца карий хьуна. ХӀетахь, хьан когаш кӀеллахь. Иштта шен цу хенахь именно хьоьх гонда олуш болчара хилла йолу иза юй, обозначение ша, гонда къаьмнаш, гонда, например, перш страна волков олуш хилла вай, цхьана хенахь берзалой мохк. Шайн карта тӀехь того века они прямо так и там пишут. Ӏарбой шишани ца аьлла, нохчи ца аьллаш, уже приход тухуш аьлла шуна иза. Цхьа а ца алуш бац шуна, тахана хьоьга Ӏарбо ало, хӀара 12 миллион слов йолу, хӀара пришман дохучуьнга нохчо ца ало. Видишь, шишан ала деза кхо. ЦӀог ду и дой, шайн вари дай, кучамаш ваьхарг ду и дойуш бу уьш. Дукха дика ала цаьрга. Просто церан дайша вайх ца беш, вай дайша ца беш тиллина, уничижительно иза ю и. ХӀорш, Абу Шадам Шишани, Абу Хунядиниг, Абу Хуйрайра бу, шаьш шайн и боьрша цӀераш тохуш юьйлуьйла ю шу тахана нохчий. Нохчий цӀераш йоцуш санна. Цхьа хӀума ала мегар аса. Я просто, я не понимаю тех людей, которые возмущаются вот этим словосочетанием. Нас разделили русские. Что такого в том, чтобы объединяться? Это что, что-то плохое? Про это словосочетание говорят так? Русскиш вай объединять еш ду ма боху боху. Объединять муха до, хӀокху вежарий Ӏарбой бу разделять еш, вовшийн дойъучу. Русскиш объединять муха до вай? И я хотела сказать, что такого в том, чтобы говорить о войнах. Типа, например, даже сами русские, когда они где-то за границей говорят про себя, возмущаясь: «Наши везде тут, нигде от них не спрячешься». Да, они тоже так говорят, наши. Ещё раз тебе говорю, войнах аьлла разделить дина вай, гӀалгӀай дина, нохчий дина. А дальше потом начинается ещё деление. Войнах бохург дуй, разделять деш ду боху, ещё раз объясняю. На войнах разделять, ну что, наоборот, если нет, логический бред хуьлу цох, какая-то несостыковка. Бред дукха делиться дар ду, и он бред. Делиться дер ю бред, делиться дер ю бред. А вай нохчий ду дерригаш, нохчий. А вот и аьлча вай нах баха дезар ма дац, мы ингуши, мы чеченцы баха дезар ма дац. А вот к чему мы приходим, к чему мы пришли? А разделили. Со ас, сабар де, жуна вас, делка длинные речи толкают, са йиш яц. Суал йолар. Со вац кхузахь, хьоьга ладуьйгӀуш, самукъа. Суал йолар, хӀинц нохчаш бале, аз вайнах ала йиш йолуш дац, нохчий, нохчий, вот вайбараш олу, например, я много раз слышала, когда люди, ну, где-то за границей говорят вайбараш, вайбараш олу, вайнах олу, просто нохчий олу. От этого аьлча вай объединяться деш-м дац, цӀера долчу тӀаккха. От того, что ты сказала, вайнах, вай объединяться деш-м дуй, дац. Вот в Европе Ӏаш нохчий бу, гӀалгӀай бу. Где ты видела, гӀалгӀай объединяются с нохчий? Ас иза мича дуьйцура, ас словосочетание юьйцу. От того, что ты сказала вайнах, это не объединяет нас. Ну, это отдельная проблема. Аз словосочетание, это отдельный термин, иштта нарративаш, иштта нарративаш проброс еш, иштта хьайогӀуш йолуш, уже на протяжении 400 лет и отдельная проблема. Ша и вай проблема, и цхьа отдельная проблема яц. Это, тахана сан йиш яц, но гӀалгӀашка шу вай баха. Хьажал, собар де цхьа минота, дела умный чица деш, хьал. Не, цо хӀун аьлла гӀерта, цхьа тупничать де безам ца боху со, умничать де безам боху со, давайте мы все будем умничать, тупничать ца деш. Дайте высказаться, просто кхета валлара со, кхузара тема яц. Ислам, Ибрахим, вайн нах ву объединять до боху, ладогӀалахь. И термин шаьш вахийча вокхун напарник вуй, коллега по цеху чу веана, это придумал хӀун динарг, 900 хӀун динарг году, чтобы нас объединить боху. Окхо представь, не, собар де, цхьа минута, собар де. Кхузахь просто абсурд в том, что сами говорят, что этот термин придумали русские, но нам внушают, что они хотели нас объединить. Просто абсурд, представь картину. Ну да, тут тоже абсурд. Они нас не хотели объединять, наоборот, они нас разъединили. Вай дерригаш нохчий ду, нохчий, нохчий. Вай иштта нах ма дуй вай, иштта нах ду вай, что нах, да. Что нохчий, что бацбийцы там, нах ду вай, но и дальше добавлять деш, как исталах вай. Да, нах, да, когда говорят «вай», тогда становится понятно, что какие именно люди, вайбараш. Ну, дело в том, что это нах, оно нам и так присуще, то есть это никак переводится не как нация, а именно название наш, наше самоназвание, нах ду вай. Да, нах, нахчо, его этноним. Нахчо, нах. Иша, дахма дала. Хьажа, цхьа ма Ибре, хьажа, ахьа цунна объяснить дан доццу деза. Хьайн чохь, хьайн хӀусамехь, вай вар я нехан вар хотту ахь. Хьайн чохь вогӀу, хӀинца Вайнаг ву хӀара я нехнаг ву хоттехь хьайн чохь? Не, чохьна ца хет, чохьна ца хет. ТӀаккха цхьа къам хилча, цара хӀун дан олуш ду вай нех, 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 лулар нех, хӀун аьллача нех? Хьажа, мы и так один народ были, да, изначально. Юха потом там кого-то потянули за собой. Юха вот это цхьа перетягивание юха за юьйцу, да, цхьа таймашна хӀинца иштта. Вайнах, кого-то потянул, да? Ага, иштта вайнах нохчий, гӀалгӀай, маьлхий, орстхой, эккхий, тӀерлой, туда-сюда бохуш, вай вайнах ду бохуш. Зачем орстхой, тӀерлой, эккхий, шутой, они нохчи, чеченцы. Зачем их вытягивать оттуда, как бы вытащить оттуда сначала, сделать вайнахами, а потом ингушами их делать или что? Какой смысл вообще? Иза яккхаза русский идеологии разъединения. Да, иза ма ду, и непонятно. Вот ты вышел уже, раз кто-то вышел, раз вычленили тебя. Ты берёшь всех остальных, вычленяешь, и какой смысл дальше? Под русскими их делать или что? Вот сидят, ца кхета всё. Это как у русских малороссы, они так малороссами называли славян и других народов, которые как бы остальные русские, а вот эти подрусские. Получается, что с нами то же самое делали. Есть как бы нахи, нахский народ, есть нахчо, а есть вот какие-то малороссы, только в другом виде, отдельно. Ингуши, потом с другими стали это делать, эхкхи отдельно, потом мялхи отдельно. Сан хаттар дала мега ас. Орстхой вытаскивают тоже. Микрофон соьга, всё. Халифа, дӀалогӀа ас, хӀинца вала ма ваьлла. Хаттар ду сан просто. Вай нохчий, гӀалгӀай, вай цхьа къам ду аьлла, исторически цхьа а документ ма ю вай. ДӀайилла, дӀаязйина, цхьана пена тӀе язйина, латта бохуьйла, вообще цхьа. Мотт бац цхьа собарне, объединяющий хӀун документ язон. Их гӀалгӀай маца болабелла, откуда начались они, посмотри, когда начались, кто их сделал. ГӀалгӀай выделил. Семь семей подписали договор, оттуда идут, это галгай. Переместили их в Назрань, крепость Назрань, построить им с гор переместили туда, вокруг этой крепости, против чеченцев. Оттуда его начали. Автор, документ хӀун ду хаьий? Ахь буьйцуш болу мотт, уьш кхетарий, цара дуьйцуш хьо кхетарий, цул доккха документ дац хьуна хӀун везаш. Не, иштта-м со дуьхьал волуш дуьйцуш вац шуьга иза. Просто аса хаттар, документ уже ты писать, ахь хӀун до, ахь хӀун боху, алиби яц, алиби йолуш ю ахь преступление совершенно, хьо стопроцентный цӀена. Ты пытаешься, ты цхьа гинийо, ас ца дина хӀара аьлла. Хьо ма вац и ца динийга хьо, ты никому ничего не должен. Цунна а хьайга бохучаьрга, и нохчий къом, и гӀалгӀай, и цхьа къам дац аьлла, хьайн бух бала бе аьлла. Цунна. Да, кстати, цхьа къам дац аьлла бух бала бича дика хир ду болчу дагахь сан. Сан хаьттина дуй, со-м сайн гӀалгӀашна юкъахь Ӏийна ву, ишшам, тӀом баьлча хенахь, царна юкъахь Ӏийна, хан яьккхина, шорта гӀуллакхе хьажана вовше, оха царна гӀуллакх дина, цара тхуна гӀуллакх дина, короче, иштта дӀакъасто беза дац сан иза. Просто мне хотелось бы понять, вот цхьа момент хилча дуй, хьовсал, яр ду документ, кехат яр ду шуна, так что лишнее обсуждение ма е, вай цхьа къаьмнаш дуй, яр дуй, вож дуй. Автор, ты можешь просто посмотреть, покопаться в интернете. Там есть очень много исторических источников. Не читать какие-то книги, которые были написаны там после 50-х, какие-то интерпретации, а именно читать исторические архивы. Даже сами русские записывали, засвидетельствовали, фиксировали события, которые тогда происходили. Можно к этим архивам доступ йолуш, публичный архив. Да, они публичные. Есть публичный доступ к ним. Подождите, это бессмысленное словосочетание. Нигде не в мире никто не доказывает, цхьа къам хилли, ца хилли. Это, такого нету вообще. Вон Греция состоит, там, македонцы, не македонцы, разные уж бу цигахь, их нужно спрашивать, а вы доказывали, что вы цхьа къам ду, короче? Это автоматически истекает из определения этноса. Цхьа мотт буй, всё, короче, это считается цхьа этнос. Цхьа цигахь, короче, такая вещь. Это помогло бы именно тем, которые не считают так. Хьовса шен, да, со слишком дуй. Со цхьа хӀума объяснить дара хьуна как раз по этому поводу. Наша проблема, что нас делят, вот аш и дуьйцург дарий хӀинца, что там мелхи буй, ваш буй, бош вай буьйхуш. Это из-за того, что у нас нету этого, и история, и да, на ключ закрытый. Именно история хилча, тӀаккха цу тӀе товжа нах буй, тӀаккха героическая история хилча, готтар тӀе товжа гӀерт. То есть вот эти, например, я не знаю, возьми этих сербов, кхуза аш, не знаю, цхьа габровцаш бу, дехьа цхьа хорваташ бу, шайн цхьа история йолу дела тӀе товжуш бу уьш, они себя и этим позиционируют именно вот этой сербо-хорватской общностью, именно потому, что у них есть история, которую они могут и то есть. В истории с приходом ислама и с многочисленными войнами, но в основном из-за ислама 200 лет назад, да и не 250, 300 лет назад, мы ее как бы с трудом восстанавливаем. Как только мы восстановим свою историю, вай даже автоматически и то уже был. Значит, 2000 лет дерг болу жуьгти шайн история, конечно, и то уже. То есть проблема, это восстановление, это вопрос восстановления истории. Он дальше никто, никакой народ не хочет без истории остаться. А единая история, хьагучча все автоматически, и то уже, короче. Это объединяющий фактор, это не ерунда. Вайн гонахь болу массо соседиш буй, паччахьалкхеш кхоьллина берш, народаш хиларш. Именно придумыванием истории дина ду шуна цара. То есть это такая настолько важная вещь. Вот кто-то может подумать, а, это ерунда, им, короче, царство. Нет. Народ создается при помощи истории. Просто при помощи истории создается государственный народ. Даже просто Тесла. Тебе вопрос задать. Есть еще генетика. Да, генетика. Вообще это убийственный довод. Ни один исторический документ не обладает такой точностью, как генетическая общность. Так вообще ничего не нужно доказывать. Это 120%. Давайте. ХӀун деш ду вай, Тесла? ХӀун деш Ӏаш ду вай? Цхьа къам ду аьлла, лаца ца деш, гӀазкхашкара добро деш Ӏаш ду вай? Тесла, хӀун до хаьа? Хьо тхьамгахь история хьахийча. Вай нохчийн истори хиъча, ялсамане гӀур ву аьлла, хӀума дуй цигахь, о? Представь, да? Да, да, да. Так, я нашел следующий, вот, косяк вот этого нашего академика Яковлева. Надо целые передачи есть и разбирать, что вот у него столько вещей. Тесла, я сразу спрошу, ты это все записывал? Если ты это все записывал, мне было бы интересно документ почитать, вот, зафиксировать, да, далее. А PDF чу кхуссур ю шуна, скачать. А, сахалт, Дала раьза хилва. Я сяду его и конкретно разберу, где он косяки сделал, и мы даже видео, может, сделаем, цуьнан косяки ещё. Потому что это просто такие, это, я всего лишь там, не знаю, на 20-й странице и уже столько этого нашел, короче, бреда и неточностей, заблуждений. Тесла. И далла, шадерг далла чукхвасса. Не убивай меня. Вот, читаю, зачитываю, интересно. Порядок слов в предложении. То есть хӀора мотт бац, кто не знает, очень важно, то, что в некоторых языках очень важно, чтобы существительное, там, не знаю, подлежащее стояло впереди, потом идет сказуемое, потом дополнение. И есть языки, где этот порядок можно произвольно менять, и смысл не меняется. Падежные языки ещё хули. То есть ас гӀазкхийн маттахь типичный пример ло шуна, короче. Мальчик ловил рыбу. Олу-кх ас, например. То есть чӀара лоцуш вара, и переставлю просто гӀазкхийн мотт, цхьа проблема яц. Так, рыбу ловил мальчик. Всё, никаких проблем. То же самое. А английский маттахь, короче, the boy catch the fish, actually. Caught fish, там, прошедший. Catch the fish аьлча аса хьалха хӀотто дезаш, но ас fish catch boy яздича уже чӀаро кӀант лаьцна санна хуьлу шуна. То есть смысл предложения полностью меняется. Поэтому порядок слов в английском предложении — это вот таким он должен быть обязательно. А в гӀазкхи, из-за того, что это падежный язык, окончание слов дают тебе лишнюю информацию, ты можешь произвольно менять там: «Я еду в город», «В город еду я», «Еду в город я». То есть иштта дальше смысл не меняется. В английском языке ты это будешь делать, и у тебя пал хир бу хьан, короче. То есть порядок слов. Но этот человек, короче, академик Яковлев вац, Ӏамбах пурам дац, пусть ему земля будет пухом, он сильно заблуждается. Смотрите, что он пишет. Так, тема: порядок слов предложений. Как и в чеченском, так и в русском языке слова предложения располагаются в определённом порядке. Эти они в русском языке порядок слов можно менять. Смотрим дальше. Следует отличать обычный порядок слов в предложении от инверсии или изменения обычного порядка слов. В отношении чеченского языка мы можем сказать то же, что и в отношении русского. То есть гӀазкхийн маттахь санна вай, цу агӀор хьахуьйш, дӀакхуьйш, лелуьйш ду боху вай порядок. Хотя у нас, как в английском языке, порядок слов в предложении должен соблюдаться. Смотрите дальше. Кажущаяся свобода изменения порядка слов в русском предложении далеко не является безразличной для мысли. То есть гӀазкхийн маттахь цхьа порядок хила еза бохуш, вы на это биттеш вы. С помощью изменения обычного порядка слов, как и в русском, так и в чеченском предложении, достигается изменение оттенков одной и той же мысли, выраженной в предложении. Поэтому изменение порядка слов как в русском, так и в чеченском предложении представляет собой стилистический приём, который должны умело и сознательно применять авторы. Ала, вот как он ошибается, смотри дальше. Обычный порядок слов в русском предложении следующий. Подлежащее, сказуемое и прямое дополнение. То есть мальчик ловит рыбу. А остальные члены предложения помещаются или перед сказуемым, или после дополнения. Обычный порядок слов в чеченском предложении следующий. Подлежащее, прямое дополнение, сказуемое. Кхузахь нийса боху цо, вай немцойн маттахь санна глагол тӀехьа йоккху. Самый конец предложения мы глагол помещаем. Иза нийса боху. Дальше смотрите. Остальные члены предложения ставятся или между подлежащим и прямым дополнением, большая часть косвенная, или между прямыми дополнениями и сказуемыми. Это обычный порядок слов довольно свободно меняется в чеченском и в русском языке. А вот кхузахь йоккха ошибка ю. Но эти изменения в обоих языках всегда связаны с передачей тончайших оттенков мысли. Сказуемое при переносе на него главного внимания ставится в самом начале чеченского предложения, а подлежащее обычно непосредственно за ним. Не делайте, нохчийн маттахь сказуемое хьалха ца доккху шуна. И смотрите, пример приводить деш ву. Обычный порядок слов. Хьо селхана городехь вара. И гӀалахь вара ца олуш, и город олу цо гӀазкхийн маттахь. Я не знаю, видимо, слово гӀала забыл он, короче. Хьо селхана городехь вара, и напротив гӀазкхийн маттахь ду яздина. Ты вчера был в городе. Хьо базар, обычный порядок ю, как бы. Хьо базар воьду. Ты идёшь на базар. Хьо базар воьду. Глагол в конце, у гӀазкхий ты идёшь на базар. Глагол на втором месте и там дополнение. Теперь инверсия сказуемого. Мы все знаем, что гӀазкхийн маттахь ты можешь его менять, от этого смысл предложения не меняется. Вара хьо селхана городахь. Кто-нибудь так говорит, слышал? Вара хьо селхана городахь олуш. Вара хьо селхана гӀалахь. У нас сразу же чувствуется, что это не говорят так, порядок слов нарушаем. Был ты вчера в городе? Был ты вчера в городе? Воьду хьо базар. Хьала. Воьду хьо базара. Хьо базар воьду олу. Воьду хьо базар ала ца ло, это звучит вообще абсурд. Но и напротив, гӀазкхийн маттахь тоже сменившееся. Идёшь ты на базар. То есть гӀазкхийн маттахь можно сказать, ты идёшь на базар, идёшь ты на базар, на базар идёшь ты. А в чеченском языке, как в английском, это невозможно делать. То есть я... Базар воьдуш вуй, хьо базар воьдуш вуй. Хьо базар воьдуш вуй. То есть этот глагол у нас сзади предложения, это обязаловка, как и в немецком, короче. Du hast es gesagt. Gesagt. Моз дӀаелахь бету и ала, я тара со немцой дукха иштта миччахь ца мега. И мотт, и Яковлев моттанаш хууш вац. Хьо санна, со санна, короче, поэтому у него на 3 месяца, и он как бы ша придумывать доккху кхузахь, короче, цхьа мо эдар. Ну, ше болх язбеш ву, и, короче, ему за это баблос, короче, партия отвалит, короче, ударными темпами, да. И он считает, что мы в каком-то падежище, короче, движении, ну, ца кхетар вай, цу хӀуман. Хала, при инверсии сказуемого возможен любой порядок других членов предложения, за исключением одного случая. То есть вай мотта и порядок слов хийца мегаш ю, и хьадийцан, и сам он такой вывод сделал. Вот интересно, ну, узнать, откуда он взял, что у нас можно менять местами слова. Шен цхьа догадка хир ю цунна, наверное, иштта хир ду-кх церан аьлла. Потому что по-другому это непонятно. Ас кхетор вара хьуна иштта. Чохь дона арахь чул хаза иштта муха эр дара, объяснить дийр дара сан доцца далош. Да? Все остальные способы расположения слов в предложении одинаково возможны, но не одинаковы по оттенкам значения. Невозможно, не говорят так. Порядок слов, как и в английском, у нас передает смысл. А порядок слов, короче. Представьте, на 21-й странице я уже столько я нахожу, и бин палбу, и точно, киниш гин йоцча, вай дийцинарг дуй, точно, и хӀума цу тӀе деана. Действительно, иштта хилла цари. Интуиция не подвела меня. Ваьлла шуна, я дальше буду читать, что она здесь. Сан хаттар дара, Тесла. Если нагахь санна вай цхьа къам ду аьлла хилча, то мала ву вайна мешать деш вайга, и гӀазкхи ву вайна мешать деш, цхьа къам ду аьлла дӀахӀотта, и граница йоцург кхин цхьа а проблема йолуш ма дуй цигахь. Ну да, ну да. Это не физическое, а ментально считать веш ву ахь, к этому принадлежать деш. Вот я к этой футбольной команде, вот я за них болею. И ментально принадлежать, и хьан цхьа общую историю хуьлу. Общая история, даже себе общая героическая история хуьлу. А гуттар чӀогӀа дало и, короче, иштта къаьмнаш кхоллало. И даже къам создаёт себе государство, он создаёт его как бы, цунна цхьа и еза мотиватор, и цхьа, как бы, и шаблон еза цунна создавать. Шаблон там наши предки это были, ну, вай дедаш, иштта чӀогӀа хилли, вуьшта хилли бохуш. А церан патриотизм сгонять йо, чтобы объединить их, короче. Если у тебя нету героической истории, ты её придумываешь. То есть или крадёшь у других, короче. Это обычное дело, короче. Знаешь? Как арабы, русские занимаются этим, ба? Вот классический гӀазкхаша динарг хӀун ду, украинцы, киевские, русские, массо шайн приписать. То есть им нужна была, а как они, народу как бы надо же, наркотик чу тоха ма еза, прямо шприц мозг чу тоьхна, как это, вот, что лишь мы доз. И вот они, короче, немецкий Екатерина, при нём Карамзин, а чу тоьхна, о, цераш бу, цераш хьадохуш, то иштта историю, то, короче. То чу тоьхна, потом кхин чӀогӀа тӀункар яьккхина, кхин Ещё один момент, яхкун билла, хьажал. Нохчаш милла маьрша гӀерташ вуй хиъна иза гниданашна. А уже отделить, типа, шу кхин къам ду шуна, нушить динарш буй, уьш юхатекхор боций, они всё это знали. Прекрасно. Ницкъ йоне, шу цхьа а отдельно къам дац, шу нохчий ду бохуш, царна коча оьхар боций ма хиъний царна. Иццал ублюдкаш уьш. В Радио Свобода перенести дийши лайвстрим. Какой ещё радио? Ой, Радио Маршо. Аккуратно, дӀаерза ин, дӀадехьа йохка вай эфир. ХӀунда аьлча хан дӀайилла. Академик, мисталитизм, ну, ма дукха дуьйцу. А бут ша, вист Свобода, дешан, дешан, микрофон хьало аьлла, ма я, буту, я, дешан, Собар де, цхьа минот хан, вачака, вачака. Буту. Собар де, рубить ма де. И дехьар эфир, я ишалла, хӀан маршо, цу чу дехьа довлар, дехьар ду, масала, рубить ца деш. На личности переходить ца деш. ХӀара кху чохь ерг тӀаккха дӀаерзо вай тахана. YouTube зритель шуьга массеран, массо марша Ӏойла, Ӏадика йойла.